лаьтта долчунна, хӀинца цо шен и хьада аьлла долу де дарий, цу денна тӀера и хьакха дийне кхаччалца йолчу хан юкъахьа цуьнан оцу хенан бохуш болу мах лур бу-кх цуьнан дӀа. Латта дӀа лур дац цуьнан, цу тӀехь сацор ву иза, я цо дӀадаккха цу тӀера ялта багӀахь, и хьокхур а дац цуьнан, хьакха йиш йоцуш латта, ялта иза далахь. Шен хан кхаччалц собар дийр ду, амма цу ханнан цуьнан, цу латта лур болу мах лара лерина, и мах боху цуьнан, и лур бу-кх цуьнан. أما إذا كان الزرع يحصد قصيلا أو أي مرة بعد مرة, нагахь и ялта юха-юха хьокхуш дерг далахь, масала, хӀугӀуьр ю клевер санна. فإن المستعير يجبر على الحصاد, тӀаккха хьакха хьайн ялта аьлла, омра дийр ду и лело дахьанчуьнга. ТӀаккха хьокхуьйтур ду. الثالثة, кхозлагӀа дерг, ما الفرق بين المستأجر والمستعير؟ Вай кхул хьалха дехьа дийцинера йолах хӀума яхьар. А хӀара иштане хӀума яхьар ду вай дуьйцуш дерг. ХӀокху шинна юкъахь башхалла хӀун ю? Йолах хӀума яхьарий, иштане хӀума яхьарий? الجواب, цуьнан жоп, тӀаккха цуьнан башхаллаш ю кхуза яздина. Хьалхара йолу башхалла, ша и хӀума йолах хьуш ерг, мехах хьуш ерг йовзийтар тӀехь ду, йолах хьуш ерг بيع المنفعة على عوض, шен дуьхьал луш йолчу хӀуманна тӀехь мах бар ду, лело иштане хӀума яхьар, إباحة المنفعة بلا عوض, дуьхьал луш хӀума а йоцуш, хӀокху хӀуманах пайда эца и хӀума ялар ду. Такха дезар, ца дезар хьокъехь дерг аьлча, لا يضمن إلا بالتعدي, йолах елларг, йолах хьоьгара яхьана йолу хӀума, хьо такха дезаш вац, хьан ледарлонца йоьхна иза яцахь. Ткъа лело ахь яхьанехьа, يضمن سواء تعدى أو لا, ахь хьан ледарлонца хиллехь а, ца хиллехь а такха дезаш ву хьо. Ткъа лело яхьар хьокъехьа, лело луш йолу хӀума يعير العين المستأجر، لا يعير العين المستعيرة. И хӀума лело ялар, ца ялар аьлча, цу тӀехь йолу башхалла. Ахьа механа яхьана йолу хӀума, يعير العين المستأجرة, и механа ахьа яхьана йолу хӀума кхечуьнга лело яла йиш ю хьан. Масала, ахьа механа яьккхина йолу машенна хьайн накъосте яла йиш ю-кх хьан. Амма хьоьга лело елла йолу хӀума, لا يعير العين المستعيرة, и хьайга аса лело елла йолу хӀума, и кхечуьнга дӀаяла йиш яц хьан. Цхьана вахана хьан валлалц машен ло аьлла, ахьа машен яхьанехьа, и машен сан накъост вари, сан кхин вари аьлла, и цхьанхьа яла йиш яц хьан. Амма ахьа механа яхьанехьа, ахьа механа яхьана йолу машенна иза яла йиш ю-кх хьан. ХӀара вай кхунах тера дерг тохара масийтаза нисделла, хӀара дукха цхьа нийса лело ца хууш йолу меттиг бу-кх хӀара. Хьоьга лело елла йолу хӀума, и хӀуъа ялахь, и жӀов ялахь, и диг далахь, цхьаммо хьоьга лело елла йолу хӀума, иза кхечуьнга яла йиш яц хьан. И кхечо ехнера, вай ца ло эр дара ас, хьайна луург алахь, сан хӀун бала бу. Ас хьоьга елла хӀара, ас хьоьга елла йолу хӀума до нахехь хӀунда ю иза? Аманат мичахь ду? Хьоьга елла йолу хӀума кхечахьана муха кхочуш хьоьгахь хила йиш ю иза? Хьан бакъо, хьан хӀума яц иза? Я ахь соьгара механа яхьна яц иза? Ахь лело яхьна ю, тӀаккха и хьоьгара дехьа яла йиш яц, хӀара сан хӀума яц. ХӀун эр ду, юьхьӀаьржа кху шен йоцу хӀуманна тӀехь цхьа вайн юкъахь хуьлуш дерг, соьга ло аьлла ера, тӀаккха ас хӀун дийр дара? Вай, со яц эр дара, кху дийр дара, кхин хала хӀума дара цигахь. Хьоьга лелале аьллехь, я хьайгара ло аьллехь, са яцара аьлча чекх ца долу иза. Цундела ала хьайна луург алахьа, амма нехан хӀума ю иза, и хьан бакъо яц цхьаьнгге кхечуьнга дӀасаяла. ТӀаккха йохкар аьлча, يجوز له بيع المنفعة, и лело елла йолу хӀума ю, цуьнах болуш болу пайда бохка йиш ю, ткъа лело елла йолу, механа елла йолу хӀуманах болуш болу пайда бохка йиш ю, Лело елла йолу хӀуманах لا يجوز بيع المنفعة, цунах баьлла болу пайда бохка йиш яц. Долахь хилар диллича, механ яхьан йолу хӀума يملك المنفعة, цуьнгара, цунах болуш болу пайда хьан дола болуш бу, ткъа лело яхьан йолчу хӀумангара болуш болу пайда يستبيح المنفعة, и пайда хьуна хьанал болуш бу. الرابعة, доьалгӀа дерг. إذا استعار شيئا ليرهنه فتلفت هل يضمن؟ إذا استعار شيئا ليرهنه, хьоьгара лело хӀума яьккхина ас цхьана закъалтана яла. فتلفت, тӀаккха и хӀума ас йоьхна. هل يضمن, и такха дезаш вуй тӀаккха? Догахь закъалтана яла хӀума езара суна, декхар доккхуш вара со, хьайн машен лур яцара ахь аьлла. Хьоьгара машен яьккхина, дог закъалтана елла ас, цигахь иза йоьхна. ХӀинца такха дезаш вуй иза? Ага. الجواب, цуьнан жоп. إذا استعارها ليرهنها تصح, цо и лело цуьнгара яьккхинехь, закъалтана елла, иза нийса хуьлуш ду. ويضمن المستعير, и лело цуьнгара, и закъалтана елла, и цуьнгара яьккхинчо такха дезаш а ду. لكن المرتهن لا يضمن إلا بالتعدي أو التفريط، ويضمن المستعير, лело яьккхинчо такха дезаш ду, لكن المرتهن, делахь а и закъалтана яьккхинарг вари, цо لا يضمن, цо такха езаш яц, إلا بالتعدي أو التفريط, ша дан ца дезарг дина, я дан дезарг ца деш Ӏийна, ледарлонца цо иза йохийна яцахь. Цига яла езаш ю аьлла яьккхина ю-кх цо, юй? قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: ويجوز أن يستعير عبدا يرهنه, лело хӀума яккха мегаш ду, лай, иза закъалтана волу, масала. قال ابن المنذر, аьлла: أجمعوا على أن الرجل, Ӏеламнехан барт хилла, стага, إذا استعار من الرجل, цхьана кхечуьнгара شيئا, цхьа хӀума яьккхича, يرهنه عند رجل على شيء معلوم إلى وقت معلوم, хӀоккхул ханнан аьлла, цхьа билгалъяьккхинчу хӀуман, хӀокху хӀуман закъалтана яла езара суна аьлла, кхечуьнгара хӀума яьхнехь, فرهن ذلك, цо цуьнгара иза, цо иза закъалтана еллехь, على ما أذن له فيه, шена пурба делла долчу хӀуманна тӀехь, أن ذلك جائز, иза мегаш ду хьуна аьлла. Хьоьгара хӀокху хӀуман закъалтана яла езара суна аьлла, хӀума а яьккхина, цхьана кхечу хӀуман закъалтана яла йиш яц. ТӀаккха ас меттигахь хьан яц хӀума аьлла дӀаяхьа йиш ю хьан. Ас хӀокху хӀуман закъалтана яла езара суна хӀокху гӀуллакхехь аьлла, хьоьгара яьккхиний, цу гӀуллакхана ас иза еллий, иза мегаш ду. Аха. И ша закъалтана яккхар, лело яккхар ма дай иза? И лело яккхар боху цо. Закъалтана лело яккхар ала гӀертар. Иза дара иза. Цунна тӀедалош ву Ибн Къудамата къамел дора. Лело яьккхина закъалтана яла йиш яц. Закъалтана аьлла лело яккхар бохург дара иза вай. Такха езаш вац. Закъалтана яла аьлла, цунна реза а волуш елла иза. الخامسة, пхоьалгӀа дерг, قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: وإن استعار شيئا فله استيفاء منفعته بنفسه وبوكيله. Лело хӀума яьккхинехь, цуьнан бакъо ю, цунах пайда эца ша я шен векалехула. لأن وكيله نائب عنه, хӀунда аьлча цуьнан векал и цуьнан наиб лоруш, цуьнан накъост лоруш ву. ويده كيده, цуьнан куьг вукхун куьг санна лоруш ду. وليس له أن يؤجره, амма цуьнан бакъо яц иза механа яла. لأنه لم يملك المنافع, хӀунда аьлча цунах болуш болу пайда шена бита йиш ма яц хӀокхунна. Кхунна тӀе болуш ма бац иза вай дехьа аьлла долу, цунах йолах луш йолу хӀуманний, лело луш йолу хӀуманний юкъара башхаллаш юьйцуча элира-кх вай. Масала, ахьа, Механа яьккхина йолу хӀума механа яла йиш юй хьан? Дехьа дийцира-кх вай, яла йиш ю аьлла. Механа хӀусам лаьцна, хьайн чохь тойина я цхьаъ дина, я ца дина, и кхечун кхин а беза мехах ло-кх, эзарнах механа хӀусам баттахь караеана хьуна, иза схьа а лоций, цхьа кхиниг чу вохуьйту-кх 2000-нах баттахь. Вукхунца бина барт бацахь, цхьа вотар вац, я цхьа агӀор тӀаккха. Барт балахь тӀаккха-м барт ларбан безар ду, а вуьшта хьайн йиш ю-кх иза. И дан. ХӀинца хьуна хуьлуш дерг хӀун ду, цо хьан делло 2000, 1000 вукхунна далуш Ӏа-кх хьо. Амма ахь лело яьккхина йолу хӀуманна тӀехь дан йиш яц хьан иза. Цунах болуш болу пайда бу, и хьан дола болуш бац. Ахь лело яьккхина йолу хӀуманна тӀехь. Со чохь Ӏойтур вацара хьайн хӀусам чохь цхьана баттана аьлла чу а вахана, и цхьана механа яла йиш яц хьан. Ахь еллехь а, хӀинца ахь цунах баьлла болу пайда, цунах хьуна тӀедаьлларг, иза вукхунна дӀадала дезаш ду, вукхунна ахча ду иза, вукхунна хьакъ ду иза. Цундела ахь и лело яьккхина йолу хӀума кхечун механа яла йиш яц хьан. Лело машен яьккхина механа, лело хӀусам яьккхина, чохь Ӏайта аьлла хӀусам яьккхина кхечун механа дӀаялар. لأنه لم يملك المنافع, хӀунда аьлча пайда цунна дола болуш ма бацара, فلا يصح أن يملكها, тӀаккха цунна и дола далар хуьлуш а дац иза. ولا نعلم في هذا خلافا, цу хьокъехь цхьа Ӏеламнехан къовсам а ца хаьа вайна, бохура Ибн Къудамат. ТӀаккха кхахьа: تم بحمد الله تعالى كتاب العارية, Ӏария, лело хӀума ялар жайна чекхдолу вай. АллахӀан бу хастам аьлла. 12-гӀа жайна. Чекхдели вай и доцу дара. Цхьана дарсехь дала бен. Да, дацара вай. Жима дахделлера. Цул тӀаьхьа 13, 13-гӀа жайна ду, иза Китабул гӀасби, нуьцкъала хӀума схьаяккхар дуьйцу жайна ду. Нуьцкъала хӀума схьаяккхар дуьйцу жайна. ХӀара 13-гӀа жайна. Масса жайна дара вай фикъхӀан, кху фикъхӀ жайна чохь? 36 жайна дара. Церах 12 ду-кх вай чекхдаьлларг. ТӀаккха 13-гӀа дерг, иза нуьцкъала хӀума схьаяккхар дуьйцу жайна ду. وفيه سبعة أبواب, цу чохь ворхӀ дакъа ду. Хьалхара дерг: باب ضمان المغصوب, нуьцкъала хӀума схьаяккхар дуьйцу дакъа ду. ШозлагӀа дерг: باب الشفعة, хӀума эца хьалхара хьакъ хьенан ду дуьйцу дакъа ду. КхозлагӀа дерг: باب الوديعة, хьо волчу ларъян хӀума охьайиллар дуьйцу дакъа ду. Цхьаммо хьо волчу юьтур яра аьлла, охьайиллина шеца ахча, машен, тилпо, ши, жовхӀарш. ДоьалгӀа: باب إحياء الموات, цхьаммо лелош доцуш, лаьтташ долу латта дендар дуьйцу дакъа ду. ПхоьалгӀа: باب الجعالة, болх бина механ, цунна дӀадала дезаш долу цуьнан хьакъ, цунах дерг дуьйцу дакъа ду. ЯлхалгӀа: باب اللقطة, еъна хӀума дуьйцу дакъа ду. ВорхӀалгӀа: باب اللقيط, дайна бер карийнехь, цунах дерг дуьйцу дакъа ду. Хьенан ду ца хууш, арахь бер карийнехь, цунна хӀун дан дезаш ду. Хьалхара дерг: باب ضمان المغصوب, нуьцкъала хӀума схьаяккхар дуьйцу дакъа. Нуьцкъала схьаяьккхина йолу хӀума такхар дуьйцу дакъа элира вай. Ца элира ма. باب ضمان المغصوب, нуьцкъала схьаяьккхина йолу хӀума такхар дуьйцу дакъа дуьйцу. ХӀума схьаяккхар дуьйцу дакъа дац, схьаяьккхина йолу хӀума нуьцкъала и такхар дуьйцу дакъа. وفيه أربعة ضوابط, цу чохь йиъ бакъо ю. الضابط الأول, хьалхара йолу бакъо: يلزم الغاصب رد ما غصبه بنمائه أو بأرش نقصه. Нуьцкъала хӀума схьаяьккхинчун тӀехь дерг и хӀума юхаерзаяр ду, шен цу хӀуманна хилла болчу кхиамашца, хилла болчу хилла эшамаш метта а хӀиттош. Масала, схьаяьккхина йолу, нуьцкъала схьаяьккхина йолу хӀума кхиъна, я хӀун хир ду? Цхьа пайда совбаьлла-кх цуьнгахь, масала, цхьа дийнатах хӀума иза ялахь, ахь схьайоккхуш хиллачул а берстина иза, я йоккха хилла иза кхин. ХӀинца ас схьайоккхучу хенахь оццул бен яцара, хӀинца ас дика юста ма йиний хьуна, иза бала бац, ерриге дӀаяла дезаш ву. أو بأرش نقصه, я хилла долу зе царний меттахӀоттош. И бохург хӀун дара? Нуьцкъала схьаяьккхина йолу хӀума хьоьгахь йолуш цхьаъ хилла цуьнан, йоьхна цу тӀера, хӀинца моццул зе ду цунах хилларг, моццул механ эшам бу цига хилларг, и меттахӀотто дезаш ву хьо. الضابط الثاني, шозлагӀа йолу бакъо: من أتلف مالا لغيره, цхьана кхечун хӀума йохийнехь, أو تسبب في ذلك, я и йохуш бахьана и хӀоьттинехь, ضمنه, и такха дезаш ву иза, ولو خطأ أو سهوا, гӀалат ваьлла я виц ваьлла цуьнан карах и хиллехь а, муха хиллехь а, ца хууш хьан и хиллехь а, хьо и такха дезаш ву. Хьан карах йоьхна нехан хӀума, хьо и такха дезаш ву, лааман ахь и дина дацахь а, гӀалат ваьлла, ца хууш ахь и дина далахь а. الضابط الثالث, кхозлагӀа йолу бакъо: يضمن سائق ومستأجر ومستعير لدابة. Масала, хӀума дӀаюьгуш хьайбан тӀехь я машен тӀехь далахь, и хиънарг, я механ лело яьхьнарг, я ишттанехь лело яьхьнарг цхьана хьайбана, иза и такха дезаш ву хьуна, ما أتلفته, цо ша йохийнарг. الضابط الرابع, йоьалгӀа йолу бакъо: من أتلف محرما لم يضمن, амма ахь йохийнарг хьарам хӀума ялахь, и такха дезаш вац. Хьарам хӀума йоьхнехь хьан карахула, ахь лааман йохийнехь, хьо и хӀума такха дезаш вац, я иза хьоьга токхуьйтуш яц. Иза юха шен меттехь тӀекхаьччхьана дуьйцур ду вай, вуьшта доцца аьлча, ахь лааман иза динехь, муьлхха хьарам хӀума, катоьхна а эцна, лаьттах тоьхна ахь иза йохийнехь, эшаран гӀирс, масала, гитара, пондар, я къаркъа, я хӀора ду муьлхха хӀума цхьана туькан чу а иккхина, хьала лаьцна, шишанаш лаьттах тоьхна ахь дохийнехь, уьш хьоьга токхуьйтуш дац. Делахь, иштта цхьа зе-пайда къаста а ца деш, и хӀумаш лело хьуна бакъо луш а яц. Муха делахь, иштта хӀума доьжначехь, хьо такха дезаш вуй, ваций аьлча, хьуна такха тӀедожош декхар дац цигахь, хьан иштта, хьайн дагадеанчохь, хьайн луъург лело и бакъо хьуна ца лохь а. Дика ду, уьш хӀора ша-ша схьадуьйцу цо. كتاب الغصب, нуьцкъала хӀума схьаяккхар дуьйцу жайна. تعريفه, цуьнах дерг и довзийтар аьлча, الغصب لغة, Ӏарбойн маттахь и схьаяккхар бохург, هو أخذ الشيء ظلما وقهرا, нуьцкъала зуламца хӀума схьаяккхар ду иза. واصطلاحا, шарӀангахь аьлча, هو الاستيلاء على مال الغير قهرا, кхечун даьхни тӀехь хьо цуьнан тӀогӀула валар ду иза, нуьцкъала, بغير حق, хьан цхьа бакъо йоцуш. Ткъа цу тайпа долчун хьукм хӀун ду? حكمه, цуьнан хьукма محرم, хьарам ду иза, بالكتاب والسنة والإجماع, Къуръанаца, хьадисаца, иджмаӀаца вай дуьстича. أما الكتاب, ткъа Къуръанах дерг аьлча, فقوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду, цо бохуш: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل, шайна юкъахь вовшийн аша ма даа вовшийн даьхний харцонцаний, إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم, йохк-эцарца бен шайна юкъахь, عن تراض منكم, шаьш вовшийн реза а долуш деш долу йохк-эцарца, масала. Хьуна долчуьнгара хӀума езахьа, цуьнгара эца хьайна и хӀума боху. Амма харцонца цуьнан даьхний ма даа. Харцонца кхечун даьхний тӀе ма кхийда. ХӀара чӀогӀа кхераме дерг ду, чӀогӀа нахана юкъахь дукха лелаш дерг а ду. ЧӀогӀа нахана юкъахь дукха лелаш аьлча хӀара хӀума цхьа дуьххьара кхунах кхеташ дерг я коьрте догӀуш дерг а, цхьаьнгара катоьхна нуьцкъала ша хьадаьккхина диъна ца хилчахьана, кхин йолу агӀо цу юкъа ца йоьдуш санна кхето кхунах, тӀогӀула кхеташ долу хьалхара кхеташ дерг. Амма кху юкъе хийла вайна юкъахь лелаш долу дуккха хӀуманаш доьлху кху юкъа. Ахь бакъо йоцуш, кхечуьнгара дууш долу даьхни, бакъо йоцуш ахь дууш долу даьхни, и муха кепара дерг а, аса аятехь дуьйцуш долу, цу харцонца нехан даьхни дууш верг хуьлуш ву хьо. Масална вай аьлча, страховка машенан, муьлха бакъонца дууш ду цара хьоьгара иза? Муьлха бакъонца? Цхьа бакъо муьлха хӀуманца деш ду цара хьоьгара и дӀадоккхуш долу даьхни шайна хьанал? Цхьа а некъ бац цара шайна хьанал дан. Цхьанна кепара, муьлххачу агӀор ахь дуьстича, цхьа а некъ бан бац цига. Харцонца, деккъа харцонца, деккъа зуламца, лаа ца лаахь, хьоьга охьадуьллуьйтуш, йойтуш хьоьга иза, дууш ду иза. Масала, иштта цу тайпа долу хӀуманаш цу юкъа доьлху. Хьадала дезар дуй церан тӀаккха къематдийнахь? Ду дера. И иштта кхин хӀун хир ду? Хинах, светах, газах, юкъа. Иштта кхин муха бакъо йоцуш, бакъо йоцуш, хьуна и даьхни хьанал хила, я и хьан дола дала, цхьа а кхуза бахьана а доцуш, хьан хуьлуш йолу муьлхха а агӀо цу юкъа йоьдуш ю. ХӀара дуккха лелаш дерг ду, хӀинца хӀокхунна цхьа дика масалш коьртана ца догӀу суна. Амма муха кепара иза далахь а, хьуна хӀара даьхни хьанал мича хӀуманца даьлла? ХӀун дина ахь и даьхни хьан хила дезаш, цо хьуна ахча дала дезаш, хӀун дина ахь? Цхьа хӀума дац, хьан тӀаккха хьо нехан даьхни дууш ву харцонца. وقوله تعالى, иштта кхин а дара лекха волчу АллахӀан дош: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل, харцонца шайн вовшашлахь даьхнаш ма даа, бохура АллахӀа. وتدلوا بها إلى الحكام, до, хӀара цхьа хьайна, цхьанний мах луш, мол оьцуш, цуьнан кисана хӀума таӀош хьо бакъо алийта. Я цхьана кхелехь, къедан, кисана хӀума таӀайой, хьо толавеш, и хӀуманаш а лелош. Ас кхел ма йиний, со бакъ ву, баха шарӀанга диллина, я кхечахьана диллина, амма муха диллина ахь иза, кисана хӀума таӀийна хьо бакъ вайтий, цу кепара, хӀинца хьарам дерг дина-кх ахь иза. ТӀаккха суна хӀокхахь шарӀанга а диллина, къастийна долу хӀума цара суна хьанал ду аьлла, я со бакъ ву аьлла кхаьчнарг тӀаккха ца хуьлу нийса тӀаккха, хьан бакъо йолуш я хьуна хьанал, хӀунда аьлча и хьо бакъ ву, ахь кисана сом диллина алийтина долу бакъ ву, и хьуна хьанал ца даьлла, нехан даьхни ду ахь диънарг. لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم, къанца, хьарам долчуьнца нехан даьхни даархьама, وأنتم تعلمون, шайна хаа хууш. Хьайна хьо нийса ваций хуушехь деш ма дай ахь, хьо нийса ваций хууш деш ма дай ахь, кисана сом дуьллий, хьо бакъ вайта. Къеда и валахь, мол и валахь, масала, хьо толавайта дуьллуш ма дай ахь, ТӀаккха билггал хьо бакъ ваций хууш деш ду-кх ахь иза. Хьо бакъ ву, хьо тоьлур ву аьлла хеташ лур ма дац ахь сом. Хьо бакъ ваций хуун дела, цундела шена хаа хууш, ма даъ и вовшийн даьхнаш. Кхечун кисана сом теӀош, бохура АллахӀа. وأما السنة, ткъа хьадисера дерг аьлча, عن أبي بكرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قعد على بعيره. Абу Бакрат дуьйцу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен эмкал тӀе хиира цкъа, وأمسك إنسان بخطامه أو بزمامه, тӀаккха цхьаммо цуьнан эмкалан дуьрста лецира. قال, Пайхамар элира: أي يوم هذا, хӀун де ду хӀара аьлла. فسكتنا, тхо дӀасавцира, حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه, дис ца хуьлуш, жоп ца луш дӀасавцира тхо. Ванах, и кху дийнах цхьа кхин де ала воллу техьа аьлла, тхуна хетталц, тардаллал, иштта. فقال, Пайхамар элира тӀаккха, цхьаммо жоп ца делча: أليس يوم النحر, гӀурбан де дац хӀара аьлла. قلنا بلى, тӀаккха ду дера, элира оха. قال, Пайхамар юха а хаьттира: فأي شهر هذا, хӀун бутт бу хӀара аьлла. فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه, тхо юха а дӀасавцира, дис ца хуьлуш, цо цунах цхьа кхин цӀе йоккхур ю-кх аьлла хетадаллал. فقال, тӀаккха кхин цхьа а вис ца хилча, Пайхамар юха а элира: أليس بذي الحجة, Зулхьиджа бутт бац хӀара аьлла. قلنا بلى, бу дера, элира оха. قال, Пайхамар элира тӀаккха: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم, шу цӀийш, шу даьхниш, шу синош, сий дуй, сий, иза بينكم حرام, шуна юкъахь ша хьарам дина шуна, كحرمة يومكم هذا, хӀара ден хьарамал санна, في شهركم هذا, хӀокху беттан хьарамал санна, في بلدكم هذا, хӀокху махкан хьарамал санна, ليبلغ الشاهد الغائب, хӀинца хезаш волчо ца хезачуьнга дӀа а кхачадойла аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинчунна церан жоп ца далар, пайхамар царна иштта лакхара бара церан ларам. Цуьнан болу лакхарчу лараманна, цуьнца забарш я цхьа оьгӀаз бистхиларш, уьш ца леладора цара, лардора цара. Пайхамарца и ларам дукха лакхара хиларна, цо дина долчу хаттарна дуьхьал жоп дала ийзалора уьш цхьаъ. Нийса ца аларна, я хӀун ала гӀерта дешар шайгара цхьаъ даларна, цхьаъ нийса ца нисдаларна кхоьруш. Иштта лакхара болуш цуьнца ларам. ТӀаккха хӀун де ду хӀара аьлла хаьттича, шуьнца цхьаъ ала гӀерта аьлла, цхьа вист ца хуьлуш Ӏа. ТӀаккха пайхамар гӀурбан де дац хӀара? Ду. ТӀаккха хӀун бутт бу хӀара? Ю, иштта Ӏа, ва Зулхьиджа бутт бац? Бу. ТӀаккха Зулхьиджа бутт вайн девзаш ма-хиллара, аца бихкинчу беттех, хӀинца хӀара Раджаб бутт а ма-хиллара, церах цхьаъ бу-кх, цу беттанашкахь тӀом бан ца мегаш, тӀом боло керста наха аца тӀелетташ болу тӀом, ахь болош болу тӀом, и боло ца мегаш болу, бихкина болу беттанаш бара-кх уьш. ТӀаккха хьаьжцӀа, хьарам, иза иштта АллахӀа йихкина йолчу меттех ду, цига цӀий Ӏано ца мегаш, цига зулам дан ца мегаш, цига иштта дӀа са долу хӀума цхьаьна е а ца мегаш. ТӀаккха и де, гӀурбан де, иштта аца беттачуьра де дара. ТӀаккха пайхамар иштта хӀун де ду, хӀун бутт бу аьлла хаьттина, цул тӀаьхьа шу вовшийн цӀий тӀе кховдар, шу вовшийн даьхни тӀе кховдар, шу вовшийн сий тӀе кхийдар хьарам ма ду шуна, хӀара де санна, хӀара бутт санна, хӀара мохк санна, элира пайхамар. ХӀокхахь тамашийна дерг, пайхамар цӀий, даьхни, сий цхьана метте хьахийра. ЦӀий, моццул хьарам ду хьуна нехан цӀий тӀе кховдар. Цуьнца хьахийра пайхамара нехан даьхни тӀе кховдар. Цуьнца хьахийра пайхамара нехан сий тӀе кховдар. Цхьатера дац, амма кӀезига а дац и гойту цо хьуна. Цхьана метте и кхоъ е, уггар хьалха доккха-доккха дерг доккхуш. Нехан цӀий, тӀаккха Нехан цӀий тӀекховдарх ларвелча тоьаш дац, нехан даьхни тӀекхийда йиш яц хьан. ТӀаккха чекхдолуш дац, нехан сий тӀекхийда йиш яц хьан. Адамийн сий дац иштта дорах. ХӀун бекхам бу сийна тӀекхийда деш? Нехан хьакъ ду-кх дӀатакха деза долуш. Цу адамийн хьакъ ду-кх, и къинтӀера валахь бен кочара дер доцуш. Дуьненахь чекх ца далахь, дӀа ца дерзахь, эхартахь дӀадерзо а дезар долуш. Иштта нехан даьхни, нехан цӀий тӀекховдар санна, ахь лардан дезаш дерг, нехан даьхни тӀекховдар. Цхьа капек бен иза яцахь, и дукха къиза такха езар йолуш ю. Иза къематдийнахь цуьнца йистъелла бен, хьан гӀуллакх чекхдер доцуш. Цуьнца дерг дӀадирзина бен, АллахӀ хьуна къинтӀера ваьллехь, хьан дӀа а доьрзур доцуш. ХӀунда аьлча нехан хьакъ хьокъехь хӀара кхоъ а ду иштта цхьатерра. ЦӀий, даьхни, сий. Шиъ хьакъ ду хьуна хӀокху кхаа хӀумангахь тӀехьаьрчаш дерг. Делан хьакъ ду, Дала бохург ахь лар ца деш хьо Ӏеса валар. ШозлагӀа, цу адамийн хьакъ ду. Цуьнан цӀий ду ахь Ӏанийнарг, я цуьнан даьхни ду хьо тӀекхевдинарг, я цуьнан сий ду хьо тӀекхевдинарг. Нехан хьакъ а ду. ХӀинца боккъал чӀогӀа дохковели хьо даггара, тоба де ахь. Дела къинтӀера а вели хьуна, Дала геч а ди хьуна. Делахь а, и доцучуьнца хьан йист яккха бах АллахӀ хьоьга. Хьан цуьнца йист ца яьллехь, ша-м гечдина шен хьакъана. Делахь цуьнан хьакъ дӀа ца дирзина хьан. Цуьнца къастаде хьайн. Хьайн къинтӀера ваьлла ца ваьлла, и хьайна луъург лой ваккха къинтӀера. Дуьнен чохь дерг аттох ду хьуна, мах белла, миллионаш делла и ваккхар. Къематдийнахь миллионаш хьан хир а дац, я и миллионаш цо хьуна марха тосуьйтур ду къематдийнахь. Цигахь хала хир ду. Масала, хӀинца къинтӀера вала аьлча, важа волуш вацахь, тӀаккха окху къинтӀера ца волучун, цунна цхьанах цхьа бекхам болуш цхьа хӀума ди, масала, цунна АллахӀа цхьа иштта нийсъер долуш цхьа, цо цхьа дан а дина, цхьа кхин верг цунна къинтӀера вогӀу воцуш цхьа иштта. Бац, цуьнан бекхам хӀунда хуьлуш бу? Цуьнан хьакъ ду, шен ца вала йиш ю цуьнан. ХӀунда волуш ву? КъинтӀера вала аьллера аьлла, къинтӀера вала веш ма вац иза. И вайна юкъара нийса боцу кхетам бу. Вуьшта ша диллича, къинтӀера валар, дозалла, къинтӀера волуш хила везар, бусулба, тӀаккха хьо къинтӀера волуш хилча, Дела хьуна къинтӀера вала и бахьана хилара, Дала хьуна гечдан бахьана и хилара, и ша дерриге ша хӀума ду, и дозалле агӀор. Амма хьо сан цӀий тӀе я даьхни тӀе, сий тӀе кхевдинехь, со декхар вац хьуна къинтӀера вала, сайн ца лаахь ца волу со. Вайна юкъахь, хьуна Дела волу къинтӀера, со Дела вац, со адам ду, со ца волу сайн ца луун дела. Суна сайн хьакъ цӀа дерзо лаьа, тӀаккха цӀа дирзичхьана вер ву со. Хьуна Дела волуш волчу къинтӀера хьо хӀунда ца волуш ву? Со Дела воцун дела ца волу кхин ву тӀаккха. И кхетам, вайна юкъара кхетам, хӀинца ахь хӀун а ахь динехь а, юкъахь ван вен къинтӀера вала ма, хӀан къинтӀера вала со ала деза моьтту нахана. Вуьшта-м, вай ма-аллара, и дозалле агӀор дийцича, хьайна эхартан долчун сагатдеш, хьо валар бусулба нах, вовшийн атта хилар, иштта кӀеда хилар, къинтӀера бовлуш хилар, и хила дезаш дерг ду, и дика дерг ду. Делахь хӀокхо цхьа жиммал цхьана кхечу агӀор хадош дерг хӀун ду, хӀокхо хадош дерг, и важа агӀо аччи йоккху-кх. Важа агӀо аччи йоккху-кх, хьо хӀинца ца ваьлча, хьо бехке веш, хьо къинтӀера муха ца волу, къинтӀера вала ма аьллий ас. Ас цунах гуттар а дукха кхетам дӀабахарна, ма-дарра аьлча муха хуьлу? Хьайн къинтӀера и вала ма аьллий, волий, хьо ца волий, и хила ца хуьлу цигахь. Хьо къинтӀера вала аьлчахьана, хӀинца ахь ваьлла ца ваьлла хьоьга ладуьйгӀуш а дац. Цо къинтӀера вала аьлла, хӀинца хьо ваьлла хила везаш ву-кх. Кхетий, уггар чӀогӀа цо хала деш дерг хьоьга вала алар ду, хӀинца вала аьллехьа, хӀинца хьо ваьллий, хьан жоьпе ладуьйгӀуш а вац, ас вала ма аьллий хьоьга къинтӀера. ХӀун аьлла шу ду? Ас хьоьга вола ма ца аьлла. Вуьшта вай ма-аллара юха тӀехьеха дезаш дерг, цу хьокъехь, и санна долчу меттехь шен цӀий я даьхни, сий тӀекхевдинчу меттехь, къинтӀера волуш хилар. Иза ду, даиман тӀаьхьахьоьхуш хила дезарг бусулба стагехь хила дезаш долу куц, пайхамар гӀиллакхаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, далахь а, шен меттигашхула хӀан-хӀа олуш хила езаш ю. И меттигаш. ХӀунда аьлча, и меттигаш ца хилча, нахана и нехан хьакъ лардан а ца Ӏемаш, нехан хьакъ атта а хеташ. Йоккхаза, хӀинца хийла, хийла иштта меттигаш хуьлу къинтӀера валар ца волу цхьа бакъвала, цхьа вугуш, цхьа сурт хуьлу. И ду-кх и вай дуьйцург, иштта кхетам бу-кх и вайн юкъахь берг, и адамийн хьакъ ца довзар ду-кх. ТӀаккха и цуьнан хьакъ дуй, и къинтӀера вала, и ца вала, цуьнан хьакъ дуй, адам и цуьнах кхеташ ца хилар ду-кх. Ца волу бахьа, ахь махлой ваккха иза тӀаккха. Ахь реза вен иза тӀаккха. Ахь дӀавало 10 шарна вацахь хьо цуьнан, хӀинца и къинтӀера вер волуш хьайна. ТӀаккха хьуна уьш дан деза хеташ делахь, тӀаккха хьайн къематдийнахь къастане, цигахь вовшахкхетар ду вай. Иштта долу хӀума, хӀинца иштта хьахделлачера аьлча, цхьа дукха хан йоццуш тӀехь айса дина долчу къамелехьа, иштта цу кепара сайн сий тӀекхийдачарна къинтӀера вер вац со аьлла. Цхьа атта веана вац со цу ойлан тӀе, цу сацам тӀе. Иштта еха хан чохь цхьа чӀогӀа юхаветлуш, цунах цхьа собаре хуьлуш, тӀех дийлийтина. ТӀаккха вара а деккъа цхьа муха эр ду, цу хӀуманна тӀе деккъа цхьа оьгӀазло схьалаьцна я цхьа цу кепара, я сайн хӀума хьалаьцна, деккъа сайн хӀума юьхьар дерзийна, цу тӀера веана а вац. Я цхьа сайн оьгӀазло хьалхаяьккхина, я сайн дегӀан лаам хьалхабаьккхина. Цу тайпа, цу нехан сий тӀекхийдарш, цу нехан сий тӀекхийдарш, цара масане моццул Делан динах, Делан маьждигах нах дӀахьовзийна. ХӀинца, масала, деккъа сайна тӀе доцу хьан дерг ца деш, сайн дерг ас аьлча. Сан цӀарцани и суна тӀе дуьйцуш долу, сан сий тӀекхийдарцани деккъа соьга агӀора моццул нах Делан маьждигах. Делан маьждигах. Делан динах. Делан тавхьидах. Ва дин Ӏилманах. Моццул нах дӀахьовзийна. ХӀинца тӀаьхьалца а царна. ХӀинца тӀаьхьалца а царна. Лаьтташ дерг ду хьуна иза. Ванах, хӀинца хӀокху вай дехачу махкахь цхьана маьждиге, цхьа ламазна, цхьана рузбана воьдуш воцуш волчу стага, кхин хетарехь, и цхьаъ бен кхуза бусулба ву моьттуш вац со, цу стага кхуза чу вогӀуш волу стаг дӀаваьккхина. ХӀанз вогӀуш вац, вац? Аха. Ойла еш Ӏа со. Я АллахӀ, хӀинца хьо бусулба а ца хеташ. Хьо бусулба а ца хеташ, оццул чӀогӀа ша бусулба хеташ волчу стаго ванах, цхьа грамм ойла ца йо. Цхьа грамм ойла ца йо, ша стага мичара юкъара ваьккхина. Ша мичара юкъара ваьккхина стаг ойла ца йо, Делан хӀусамера араваьккхина цу стаг. Делан хӀусамах сацийна цо. До гӀазкхи вац. И дагӀаьрча вайна тӀехь дукха цара къахьегна долу хӀума, хӀокху наха дукха атта чекхдаьккхина иза. Кхетий хьо со, оцу хӀуманна тӀе хӀара-м, хӀара санна дерг-м, до, сан шайх Мухьаммад Хьасан ма-аллара, шайна ма-луъу дийца, шайна ма-луъу тӀе кхолла, шайна луъург, со сайн хьакъана къинтӀера ваьлла шуна, амма Делаца цига къастор ду аша. Аша суна тӀе дуьйцучунна царний, аша къехка хьанах веш ву, Делан динах буй нах къехкош, тӀаккха цигахь Делан хьакъ ду, цига къастор ду аша. Цундела и санна йолу меттехьа шена ма-тов, шена мел хетарг лела а дина, кхана тӀаккха со къинтӀера, я къинтӀера вала аьлчахьана, хӀун иштта атта дӀадоьрзу ши? Дац дера. Оццул атта хета-кх и сийна, сайна нисделла-кх суна. Цхьана къамел деш, иштта цхьа коьрта дац хӀинца, деш долчу къамел юкъахь цхьа аьлла доцуш долу, хӀинца дӀадоьдуш долу цхьа хьал хилли, тӀехдевлли, тавхьиди, мурджиизми дуьйцуш хӀуманаш дац. ХӀинца къамел деш лаьтташ юкъахь, хила долчу къамел юкъахь, хьан багара даьлла доцуш долу хӀума, хӀара бах, важа бах, кхин бах, хӀара бах олий, цхьа хӀуманаш охьадагардо-кх. Вай, ас элира иза. Цхьаннена хезирий кху чохь? ТӀаккха харцо юьйцуш ду, иштта муха до бухӀтан, юьхь-дуьхьа лаьтташ воллушехь муха до бухӀтан? Аьлча тӀаккха, хӀан, тӀаккха къинтӀера вала, тӀаккха кхидӀа дӀадоьдуш ду-кх тӀаккха иштта хӀара. ТӀаккха хӀинца юьстах берш бац, цара боху, хьуна къинтӀера вала ма аьллий? Ас бах тӀаккха, аьлча хӀун ду? Ас ваьлла аьлла тӀаккха къинтӀера. ХӀун вала аьлчхьана, и адамийн сий оццул атта ду иза бах ас. Иштта адамийн сий оццул атта ду иза? Ду. Нахана моьтту иштта атта ду. А пайхамар моццул даздина иза, адамийн цӀийх цуьнан даьхнех хӀоьттина, وأعراضكم, шу сий аьлла. Ой, нахана юкъахь оццул атта ду. КъинтӀера вала ма аьллий, хӀун аьлча хӀун ду цо къинтӀера вала, ас ваьлла элира тӀаккха. Дика ду ас ваьлла, сайн дог кӀадделла, аьллехьа, хьуна оццул атта ду иза нехан сий тӀекховдар. Оццул атта ду иза? Ду. Кхин атта ду. Хьуна моьттучул а атта ду. Цундела и санна йолу меттигашкахьа ас цига, ас къамелехь суна схьахетарехь, билгалдира моьттуш ву со. Со дукхох цхьа кхоьруш хилла долу цу хӀуманах ас тӀе ца вагӀаш, ас сацам тӀе ца вагӀаш, со сацош, сецош хилларг сайга ладугӀучара цу хӀуманах масал эцарна кхерар дара. Сайга ладугӀучара цунах масал эц, цхьа хӀума доьжна-доьжна, чохь со къинтӀера ца волу, сан хьакъ ма дай, сан сий ма дай, сан кхин ма дай. Иштта ловзо дезаш долу хӀума дац иза. Я иштта масал эца дезаш долу хӀума а дац иза. Уггар чӀогӀа со юхаветташ хилла долу хӀума иза ду. Сайга ладугӀучара ас динчу цу хӀуманна тӀера соьгара масал эц, и хӀума хьаэцахь, цхьа вон хӀума хуьлу-кх ас нахана юкъадоккхуш дерг аьлла. Цу хӀумано еххана чу хьавалийна со, ас сацам тӀе ца валалуш. Вон хӀума хӀун хуьлу ца хеза? Ой, атта хила дезаш, бусалба нах, вовшийн къинтӀера бовлуш хила безаш хилар, и ма бай бух. Вай цхьалхар ма дийцара, цуьнан дозалла, элчан гӀиллакх, къинтӀера волуш хила везаш хилар. Амма иштта цхьацца меттиг хуьлу, хӀан-хӀа олуша, амма иза цхьаммо цхьана шен Ӏалашонна, цхьана маьӀнан, цхьана хӀуманна и динехьа, кхечо цигара масал эца дезаш долу хӀума дац иза. Масал эца вайн пайхамар ву. А пайхамар къинтӀера волуш хилла ву. Пайхамар къинтӀера ваьлла, шен махкара а ваьккхина, шен тӀехь дечиг даьккхина, шен тӀехь ша дерг динчунна, اذهبوا وأنتم الطلقاء, дӀадуьйло, дерриш шен маьрша ду шу аьлла. ХӀун дийр ду аьлла хетачунна ас тахана, шайх? 100 000 сов эскар а эцна юха Макки чу хьавеанчу хенахьа, хӀинца хӀун далур ду хьоьга? ХӀинца ас шайна хӀун дийр ду аьлла хетачунна? Гуш дуй шуна соьгахь долу эскар? ХӀинца соьга хӀун далур дара шайна? ХӀинца кара ца даьхкина шу, хӀинца массеран пес дӀайохьъей шу? Аьлча пайхамар къинтӀера цхьаьнгара чӀир оьцуш ца ваьллина. Хьаваьлла ахь суна, хӀара дирий ахь, кхин дирий ахь, махках ваьккхирий ахь, хӀусамера ваьккхирий ахь, кхин дирий, цхьаьнгара. Массарна къинтӀера. О гӀиллакх и ду, элчан гӀиллакх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай масала цуьнгара эца дезаш ду. Амма деш хуьлу хӀара санна дерг цхьацца маьӀнан, цхьацца шен меттехь. Со уггар чӀогӀа кхийрина гиза меттиг баьллачера цига дуьйцучехь, цхьа тӀогӀал хьахдар бен кхин и билгалдахар ца нисделлехь, билгалдаккха лиънарг дара суна. ХӀара санна долу хӀума ас сацам тӀе вар уггар чӀогӀа со сецийнарг, ас сацам тӀе вала лууш, ца вогӀуш сецийнарг, и цхьа бахьана дара сан. Уггар коьрта долчех бахьана. Уггар хьалхара долчех долу бахьана. Хьалхара цхьаъ иза дара сан. Цхьана кхечара масал цунах оьцуш, иштта ма леладо хӀара-м, я иштта лело йиш ма ю хӀара-м аьлла, и лело даккхахьа, дика хӀума ца хуьлу-кх ас нахана цунах гойтуш дерг аьлла. Амма иштта шен меттехь деш долу хӀума ду иза. И деш хилар вай ма-аллара ду, сайгара, сайна хеташ тӀера я сайн оьгӀазлонна дегӀан лаам хьалха баьккхина дац, хӀара динах хоттаделла. Сан до, сан бизнес тӀера нах бац ахь дӀахьийзош берш. Я суна гӀо дан бохуш болу, суна асар деш, гӀо дан бохуш болу нах бац ахь дӀахьийзош берш. Ахь дин тӀера нах бу дӀахьийзош берш. Ахь бехке еш ерг, бех еш ерг Ӏакъидат ю, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏакъидат. Цуьнан некъ бу ахь бех беш берг. Ахь дӀахьийзош болу нах а, арабохуш болу нах а Делан хӀусам чуьра, Делан маьждиг чуьра арабохуш бу. ТӀаккха хӀокхахь цхьа жимма кхин агӀонаш хьаллато езаш меттиг хуьлу. Кхуьнан иза ас сайгара юкъадаьккхина, сайгара деш ма ду, Ӏелам нахера масалш ду цу хӀуманна. Шайх Мустафа Ӏадавис дуьйцу, шайх Ӏусаймин шена вевзаш цхьа стага юкъаваьккхинера ша шайх Ӏусаймине вистхила аьлла. Иштта къинтӀера вала шена аьлла, цуьнга дехар деш. ХӀинца хьо вистхилча, къинтӀера вер вара-кх иза шена аьлла, шегахула, тӀаккха вай вер ву дера къинтӀера, муха вер вац аьлла, шайх Ӏусаймин тӀевоьдий, шайх Мустафа Ӏадавис олу иштта хьенех, къинтӀера вала хӀокхунна аьлла. А хӀун динчун? Иштта лийна иза. А хӀун динчун, ас цхьа нийса ца динчу хӀуманна лийна иза. ХӀан-хӀа, иштта шен хӀара важа. Со галваьлча тӀера лийна иза, со галла ваьлла лийна иза суна. ХӀан-хӀа, иштта, моьттина хир лар ду-кх цунна, галваьлла. ХӀокхо ца волу ша къинтӀера. ТӀаккха шайх Мустафа Ӏадавис бах, ша ца кхийтира бах цу хьолах. Юха тӀаьхьа ша кхетар дуьйцуш ву иза. Ша ца кхийтира дуьхьал муха? Вай къинтӀера валар масал гайташ верг, и ша дерг хьо вац, Ӏелам са и ша верг, муха къинтӀера ца волу? ТӀаккха цуьнан юххерчара кхетира ша бах, шайх Ӏусаймин юххерчара. Иштта хьан веа веанчун къинтӀера вала, нахана иштта атта ма долу и сий. Иштта атта ма дац и сий. Цхьа меттиг болуш дуй довзийта дезаш дац. Муха? Хьо хьайн луъург дийца а дийцина. ХӀун даьлла лийна хьо суна? ХӀун даьлла кхоьллина ахь и тӀехарцонаш, и цӀераш, и ша дерг? ХӀун даьлла ера соьгара? Цхьаъ Дала а даьлла, ас хьан цхьаъ лачкъийна, ас хьуна цхьа зулам дина, ас хьуна цхьаъ тоьхна, хьан цхьаъ вийна, хьан цхьаъ вадийна, тӀера дина дуй ахь суна иза? ТӀаккха вер ву со къинтӀера. Иштта хӀуманна тӀера ахь суна дина зулам иза далахь. Я сан мича хӀуманна тӀера дӀахьийзийна бу ахь, сан бизнес, суна асар дан бохучера, суна гӀо дан бохучера хьийзийна бу ахь уьш. Я Делан дин тӀера, Делан тавхьид тӀера, Делан маьждиг чуьра, Делан пайхамар суннат новкъа тӀера хьийзийна бу ахь уьш. Мичара тӀаккха хӀара са хӀумаш дац, ца волу хӀокхахь къинтӀера. Цхьа а къинтӀера ца волу. И бохург дац сан хьоьца, цхьа а гамо сан хьоьца, цхьа а дов дац сан хьоьца, вист ца хуьлуш, салам ца луш лела гӀерташ вац. Суна хьуна и, хьуна ца хеташ волу брат ву-кх суна хьо. Суна хьо брат хета, со хьоьца велла а ло, со хьоьца охьа а ху, хьоьца салам ду, ша дерриге а ду. ХӀунда къинтӀера ца ваьлла, къасто дезаш хӀума ду-кх вайшинна. Шен кхача везачу дӀакхаьччахьана къастор ду-кх вайшимма. КъинтӀера-м ца ваьлла. И тӀадам-м биллина. Биллар маьӀна цуьнан чулацам иза бу. Дукха чӀогӀа биллина и тӀадам-м. ИншааллахӀ, сой вала волуш-м вер вац аьлла. Ца дуьйцу долу дуьненан хӀуманашкахь, цхьа кхидолу юкъадоьлла долчу хӀуманаш тӀехь ца дуьйцу. Сан дин тӀехула, сан Ӏакъидат тӀехула тӀекхуллуш йолу цӀерашах цуьнах доьзнарг дуй, дера вер вац. Сайн чохь кхетам болуш-м. И тӀадам биллина. Биллар маьӀна и вай ма-аллара ду, амма иза масал эца дезаш долу хӀума дац. Масал эца пайхамар ву вайн. Масал цуьнгара эца дезаш ду. Пайхамар массарна вахалар къинтӀера. Ду. Делахь а, са дац сайн хьакъ хьан эца йиш йолуш. Цигахь дуьйцур ду-кх вай. Цигахь нийса ву моьттуш-м дийцинера хӀокхо, я АллахӀ, чекхдолий хӀокхунна иштта. Нийса ву моттар, кхунна моттар ву, чекхдоккхий кхунна гӀуллакх иштта. Цигахь дуьйцур ду-кх. И нийса ву моттар, важа галваьлла моттар, тӀаккха хаза охьа а хиъна. Хьажал суна со нийса ву моьтту, хьо галваьлла, хьо телхина, хьо хьераваьлла моьтту. Мотт йиш ю хьан? Дийца, а? Иза масала со цаьрга ладугӀуш ву. Со цхьаъ ма хетара, тхо 10 ву цаьрга ладугӀуш Ӏаш. Церан кхидийраш Ӏаш ву. Ӏаш шина, ахь хьадуьйцуш долу хӀуманна санна, юха царна тӀаьхьара дӀавогӀу со. Масала. ТӀаккха царна тӀаьхьара дӀаваьлча, иза а хила йиш йолуш дац иштта? Дац. Масала, вукху агӀор дерзаний иза? Аха. Вукху агӀор дерзаний иза? Иштта алучун масала, цига ладоьгӀна, суна тӀаьхьара дӀабевлла, эр ду-кх вай. Сан цаьрца хӀума дац. Суна тӀаьхьара дӀабевллера аьлла, сан хӀун хьакъ ду цигахь? Со къинтӀера вала ца вац. ХӀа, аса-м кхета со, цунна тӀаьхьа тӀевогӀу со. Цунна тӀаьхьа тӀевогӀу со. ХӀокхахь соьх къинтӀера вала ца валар юкъара хӀума дац и кхеташ ду-кх? Дуй? Амма дӀахьовзабар ду-кх хьайна, ШолгӀа дерг. О, и шолгӀа долу хӀума ду, дӀахьовзабар. Делан динах дӀахьовзабар. О, дика ду, суна тӀаьхьара дӀахьовзийнехьа, цига дӀахьовзийнехь, хӀара соьх доьзна ма дац и, дӀа мичара хьовзийна? ДӀа мичара хьовзийна? Маьждигара ца хьовзийна? Маьждиг сан ма дац. Со вон маьждиг чу ца воьдуш. Цундела хӀун боху, иштта болчу маьждигера ца воьдуш, юхаваьлча, ахьа дӀахьовзийна ца боху цу маьждигера? Ас хьо уьш болччигара ца лела дӀахьовзийнехь, уьш болччи ца лелаш, мича лела, я цхьана ма лела аьлла. Ца кхета башхалла? Ас хьо цигара, масала, хӀокхара дӀахьовзаварий, ас хьуна массанхьа сиз хьакхарий бес-бесара дац? Хьо хӀокхе ма вола, кхин ду хьо маьждигаш. Масала, кхетий хьо, тӀаккха со хьоьга хӀума дац. А, яц, хьан ю? Урокаш ца юьсу ас. Маьждиг. Маьждиг. Цхьана маьждиге ца лелаш нах ма бу кхузахь. Цхьана маьждиге ца лелачо лелаш верг сацийна. Кхетий хьо, лелаш верг сацийна меттиг ю суна. И цхьана а ца лелаш. ХӀинца кхузий ца вогӀуш, иза кхечахьана воьдуш валахьара, ца баа ас, кхузий галваьлла хетта, хӀинца кхечахьана воьдуш ву-кх иза, гал ца ваьллачиге. Дика ду, хӀара ца дуьйцу вай. Амма кхуза цхьана а вац, хӀокху маьждиг дӀакъевлина цуьнан. Делан маьждигах ца сацийна цо стаг тӀаккха. Делан маьждигах ца ваьккхина цо стаг. Цхьана а дуьйцуш вац, вац? И дуьйцу-кх ас. Цхьана хӀокхара дӀахьовзийна, соьх доьзна ду аьлла, соьх дӀахьовзийна, масала, кхечахьана воьдуш далахь, дика ду. И эр ду вай, со галваьлла хетта дина, аьлла. Шайна тӀаккха нийса Ӏакъида тӀехь хилар, нийса ца хилар, иза дац цигахь догӀуш, масалан, хӀинца цхьана маьждигехь хуьлийла цхьа нийса долу цунна. Ткъа кхузахь дерг цӀеннаг, нийсанаг ду дуьйцуш. Цигахь билггал Хьажал, муха даллахьа, и агӀо хилчи, важа агӀо хилча, муьлха агӀо яллахьа, дуьйцучу хенахь, ахь хьайн дерг ма дуьйций? Ахь хьайн дерг дуьйцу. Во, и цундела хьайн дерг дийца? Хьайн дерг дийца? И догарчу тӀе харцонаш кхоьллина, ахь дӀахьарцош верг, хьайн дерг дуьйцуш, и доцунна тӀаьхьара валар, бес-бесара хӀуманаш, цига юкъа башхалла ца къаьста? Кхузахь дерг иштта ма дай? Во, ахь хӀара дийца, хӀара довза довзийтина, догара стаг дӀахьовзарха, и нийса хьовзина. Амма ас хьоьга догахь харцо юьйцуш, догахь йоцуш йолу харцо юьйцуш, хьо дӀахьовзо гӀерташ. Со хӀара дуьйцуш ма вай бохуш, доцунна тӀе харцо юьйцуш, ас хьо дӀахьовзийнехь, хӀара ду вай дуьйцург. Хьо ахь нахана тӀе, нехан хьакъ, нехан сий тӀе а кхийдаш, нахана тӀе харцо юьйцуш ма хьовзийна ахь. И башхалла ю цу юкъахь. Ас хӀара нийса дерг довзийтина, масала, хӀинца ас дерг ца дуьйцуш, важа дерг, исламца бохуш ду, важа дерг хуьлуьйту вай. Вукхо деккъа шен дерг дуьйцуш, деккъа шен дерг дуьйцуш. ДӀахьовзий-кх соьга ладугӀучуьра цхьаъ. Вай хӀокху дуьйцуш долчун юкъара дац иза. И шен дерг, хӀара хилла и нийса дерг, доцчо дуьйцург галдаьлла хилла аьлла, дӀахьовзина. Амма цо суна тӀе харцо юьйцуш, ас аьлла доцуш, ас дина доцуш, сан йоцу цӀераш тохкуш суна, цо нийсо юьйцуш ву ша бохуш, суна тӀе уьш а кхуьйсуш цо дӀахьовзийнарг хӀоккхахь кхин хӀума ду. И башхалла ю вай дуьйцуш шина хӀуманна юкъара. Ма бале йолу питна хуьлу цигаш. И сий дац хӀинца ахь цунна юккъехь ду, элира иза, тӀаккха вай къоман юккъехь ду иза цхьа. ХӀинца цхьаммо шена хетарг, и шен аьлча цхьа гӀалгӀайнехь боьлуш, цхьа дуьйлу-кх вай адамах. Иза адамах вийлар, иза цунна сий тӀе гӀовдар санна хӀума дац хӀинца цо аьллачух цхьа ца вашар, юха-юха дийцар цхьа. И воцучигахь и дийцар, цо аьлларг дагадогӀу хьуна, иза важа бохуш, иза цунна а оцу тӀаккха узуна а иштта къинтӀера ца вала йиш юй? Кхетий хьо ас? КъинтӀера ца вала йиш я, яц, амма массо а хӀуманна къинтӀера вала веза. ХӀун дуьйцу, адам къинтӀера волуш, и на самом деле чӀогӀа опасно хӀума ду. Инзаре зулам. Хьо хӀуманна къинтӀера вала веза. Хьажа дац, хӀунда ца гӀерта? ХӀанз хьажа, оцу цхьацца видео чу кхуьйсина, цу кӀалахь дац. Цхьа къиза комментарий ша ас гуттара а дӀаяйина хӀун дераш, хьо оцу тӀебазбеллачарна яза йиш йолуш, цхьа иштта мер ца йолу, иштта ца динехь, цхьацца гӀора, хӀанз царна къинтӀера вала веза, цхьа цу кӀалахь язйинарг сайга дахарехь дац. Хьай вайла алахь вала веза. Дера ца веза, цара язйинарг дан дезара. Селхана томар, селхана томар иза санна верг вац хьо. Тахана кхетта кхетта. Вац, сон дац, и комментарий язъеш ма, и комментарий язъеш комментарий. Лакъа вац. Корта ханца Ӏайвина. Не, иштта язъеш, вай, цо, вай цхьа цхьа ойла еш долуш санна боху шуна. Ши цхьа гар а ваьлла, лела а лелла, метта а вогӀу, метта а вогӀу, саг хьа а вогӀу, цо хьайн тӀе а вен, боккъала а, доггара а, дохко а ваьлла, цу тӀе а вен, къинтӀера валахь цунна аьлча, Ӏа ца волу аьлча, вайн инзаре. Волу аьлла, дӀа а ван, кхечунна а язйо ю цо. Ой. Я кхин йиккина Ӏа вен, юха язйо ю цо. КъинтӀера вели суна. Юха воккхур вара. Асан къинтӀера ца валар, цуьнан шен цхьа маьӀна ду, ша чӀогӀа кхераме хӀума ду шуна. Ислам, да, да, да. Даже со хули Хьекъал цхьа, хӀама дийма ца яц. Дай хигетар. Саг дохко вел, боккъо къинтӀера вал шина. Ну, ца волу. Велар уьш, ну, цхьа забари, цхьа бес-бесар ма хуьлий, цхьа сий тӀе кховдар аьлла, хӀуманах аьллачух хаздалар, хуьлу, я дагахь хӀума долуш хила деза аьлла дац, юха дийцар, хьовзош аьлла, иштта дӀа ма хуьлий вайн юкъара. Цхьа сий тӀе кховдар аьлла, цу агӀор лаца дезаш хӀума дац. Иштта ду. ХӀинца бакъволу инзаре ойлачу кӀорге чу вахча, масала, хӀинца хӀара междиг я хӀара вай дуьйцуш дерг, я ахь дуьйцуш долу дин, цу хӀума, хӀинца сайна хаа хууш, инзаре гӀарчӀ аьлла цунна. ЧӀогӀа пайде хир болуш къоман, динан нах, оцу хьан даш долу даӀват юха хьовзабина нах бойсу суна. Бакъволу чӀогӀа дика пайде хир а болуш. Амма и долу къоман и пайда дӀакхача а мегаш, дуккха бусулба нахана и пайда дӀакхача а мегаш нах бу уьш. Амма цхьа наха хьалаца шайн бух а боцуш, цхьа къамелаш бахьана долуш, юха хьовзийна уьш цу хӀуманах. ТӀаккха цунах зе, бакъволу доккха дӀадахана и зе, дӀа ойлачу хила йиш йолуш болу пайдиг хьаьжча, и ца хилийтина цу наха. ТӀаккха иза АллахӀан динна, вай къоманна зе ца дина цу стага вай пайда ца хиларца. ТӀаккха хӀинца вай цунна къинтӀера довла декхар ма дац соьга хеттича. Иштта до суна иза. Оххул доккха зе дина волу стагана гӀо ван ша вай къинтӀера волуш дӀагӀахь, чӀогӀа атта чу дер ду-кх иза. Сайна бойсу суна иштта нах. Кхоам бу, цу нехан а бу кхоам, вайна, вай а бу кхоам, иштта хала дохкуш вай. ТӀе нехаш хьокху, тӀаккха цхьа инзаре гӀарчӀ а бу, кӀентий дӀаюху, до оцу и бари, кхо иза бари олий. А хӀара и нехаш хьакха дика ду ахь иза дина, хӀинца шайх Усайминс ма-аллара. Бовла хьайн цхьа бух болуш дина дуй ахь иза, дӀахьаьжча дац. Мичара даьлла хьуна иза иштта вуй, хӀара вуьшта вуй? Цунна дукха хьолахь шен дегӀан лаамаш хуьлу, шен цхьа уьйралгӀа шен реза ца хиларий, а цу кхечанна и дӀасхьас хьо и шен нехаш. Ах, и нах вас ма-аллара юхабовла. Айнца юха хӀара хьа а веана, хӀинца дохко ваьлла олу. ХӀара дохко ваьлла, мегар ду хӀара нисвелла. ТӀаккха догӀу эзарнашкахь нахана дӀа ца кхаьчна долу даӀват, догӀу эзарнашкахь бусулба нахана дӀа ца кхаьчна долу пайда, догӀу эзарнашкахь, аса эзарнашкахь аьлла, иза кӀезиг дац, иза боху кхин а сов хир ду иза. Юхабевлла болу нах, цкъа кхолладелла долу мостагӀаш, иштта дехна ма дуьйр иза. Кхузиге хьа ца бохуш, мел болу кегирхой. Иза кхета со, хьуна дика хеташ, может, ву бу. Иза хила йиш йолуш ду, амма вайна гуш ерг факташ ма ю, вайна хила йиш йолуш дерг цхьа кхиниг ду, а кхузахь билггал дерг ду. ХӀинца стаг хьа а веача, кхуьнан къинтӀера вала аьлча, со ваша бехкам ма билла, ну, хьаккхар ду, боккха ду, Ӏабина ду, боккха гӀурт бу, Дала къинтӀера волийра хьуна, ну, ас хьоьгара сан йогӀу хьа оьцур ю, яц сайн дуьхьа. Ю хьуна сайн къоман дуьхьа, хӀокху уммат дуьхьа, хӀокху дин дуьхьа, дӀаволу, хьо мукъа ваьлла. Иштта дӀахьажийна просто. Бина боккха гӀурт бу, бехк ма билла. ТӀаккха муха хир ду хьайна тӀаьхьа? Иштта цхьаъ хир ву хьо. Здорово. Ислам, бин пайда ши зи ши дуьйцу. Ислам, къинтӀера волуш хила ца веза бац. Муссо тӀе волуш хила вац къинтӀера. Хетахь суна. ХӀинца хӀара санна долу масал дац аса далийна долу. Къаьстина цу хӀуманна тӀехьа Суна къинтӀера валар нийса ца хета, наоборот. А вуьшта цхьа аьллий, цхьа суна цхьа диний, я цхьа масала, цхьа хуьлийла иза. Сайн лично хӀуманаш хуьлийла иза. ТӀаккха-м къинтӀера ца валар. Иза, окхунан хьалха дан дукха дукха хан ял ца йита. КъинтӀера валар. Суна ца вела, хӀунда аьлча дац. Суна. Цхьацца сий тӀе кховдаш дика хан ю. Валар вочу. Дика хан ю. Ваьлла эрам ду хьо къинтӀера, хьан дешал ваьлла ца вела. Но хьо ваьлла, ваьлла хир вац къинтӀера, Аз вола ца йила. Иштта цуьнга догӀур ду, масала. Хьан кочара волуш вац хьо, къинтӀера вала, къинтӀера вала. Ну, хьан даг чохь вац хьо цунна къинтӀера вала, дешнаш санна ваьлла хьо, кочара вац хьан. Ала йиш яра иза, ваьлла хир ву иза, муха хир ву дешнаш дӀааьлча. Ваьлла аьлла, хьан хьакъ дӀаделла. ДӀаделла. Вообще опасно ду. Делла. Аллах Дала шу цо хӀумма Ӏоттар. Вообще. ХӀумма дойду тхо, да? Давай, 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 давай. Чу ма хвасай. Шуьца нисдалан кхуьйрза ба. Кхузахь масштабный хӀумаш ду. Вуьшта-м исламца бохуш дерг нийса ду. Вуьшта вай хьалхара билгал ма-даккхара, иштта цхьа хьал ду, вуьшта бух юха тӀаккха вай дуьйладале, юьхьиг цу тӀера дӀадуьйладале элира вай. Бух хӀун бу? КъинтӀера волуш хилар ду. Амма масал мичара эца дезаш ду? Пайхамарера. А пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх хӀун дара? КъинтӀера валар. Моццул хӀун динчун? Ша дерриге шена тӀехь динчун. Ша дерриге хьуна гина а, хезна а доцуш долу хӀуманаш шена тӀехь динчун ваьллера и къинтӀера. Цундела бух иза бу. Оцу хӀуманна тӀера важа агӀо хьовзо еш яц, делахь ваьш бохучух кхетийта, ша цу хӀуманах кхетийта, я цунах, масал, ца эцийта аьлла, хьахийра аса-м иза, масал, ца эца дезаш долу хӀума хилар агӀор. А вуьшта бух къинтӀера валар. Аллах Къуръан чохь шуна ца лаьа шайна гечдан Абу Бакаре, шен йоӀана, кхин хӀун хила дезара, кхин мел доккха хила дезара? Ша батте вала сом латтош волу шен гергара стаган, и гергара стаг ву кхана Абу Бакаре йоӀана луьйш верг. Хьан ойла йой, уггар цӀена хӀусамара схьаяьлла йолу йоӀ Ӏаишатана дуьйцуш дерг хӀун ду, кхин ца хиллал боьха дерг. И цуьнан тӀехь, Ӏаишатан тӀехь и дийцинчех, кхин хӀума ца хилча, вай сан гергара стаг вац хьо тӀехӀотта везаш, наха и дийцича цуьнан бат йохо дезаш дуьйцуш волчун. Муха гергара хилар совнаха, ас хӀора баттахь ахча латтош верг ву хьо. ХӀинца хӀокху баттана ас ахча даийтина вехаш волу хьо, хьо юха сан йоӀана и боьха дерг дуьйцуш ву цхьа а бийца бух боцуш. ТӀаккха олу-кх, цхьа сом-м гур дац шена хӀокхул тӀехь шегара цуьнан олий. ЧӀогӀа оьгӀаз воьду Абу Бакр, муха гӀур вац. ТӀаккха Аллах аццехь аят доссадо. Аллах шайна гечдан къинтӀера войла ца лаьа шуна? Дера лаьа, я Аллах, Абу Бакр хьолехь къинтӀера ваьлла ша. Шена гечдан лаьа. Бохург дара, хьо къинтӀера волуш хуьлий, Дела хьуна къинтӀера вала. Хьо гечдеш хуьлий, Дела хьуна гечдан бахьана ду иза, бохура Аллах. Шайна гечдан ца лаьа шуна? Гечдеш хила къинтӀера довла. Абу Бакр чекхдаьлла, сайна гечдан, сайна къинтӀера волийла лаьа суна, со цундела къинтӀера ваьлла, хьалха хилла йолу напха латтор ду ас цуьнан хӀинца. Хьан йоӀана оццул боьха дерг дийцина волу стагана юха хӀора батте вала хӀума ду ахь кхидӀа а латтош. КхидӀа бух цундела и бу, вай хила безаш болу бух, эца дезаш долу масал иза ду. Вуьшта ша вайна юкъахь и нехан сий атта хетар тӀера дуьйладелира вай. И хӀума нийса ца хилар. Адамийн сий атта хетар, къинтӀера вала аьллачхьана, хӀинца важа ваьлла а хила везаш. Иза-м цуьнга диллиш, цуьнга эр ду, вала веза дера хьо. Ла хьуна хӀунда хетий оццул атта, ахь аьллера аьлла, къинтӀера вала везаш. Кхин вукхунга дийцахь, хьо къинтӀера вала ма боху, хьо муха ца волу къинтӀера эр ду вай вукхунга. ХӀокхуьнга кхин чӀогӀа ала дезаш ду, йо, ахь къинтӀера вала аьлла чекхдолуш ду и ша дерриге. Ахь къинтӀера вала ма аьлла, дӀадоьрзуш ду иза, хӀокхуьнга ала дезаш ду. Вайна юкъахь оццул аччи даьлла ду иза, и нехан сий тӀе кховдар, нахана олуш дерг, тӀекхуллуш дерг, и оццул аччи даьлла ду. Шен хир хаддалц, шен луъург лела а дой, дийца а дуьйций, юха тӀаккха къинтӀера вала ма аьллехь, ша дерриге дӀадерзадеш, шича кхоьссинарш санна дӀадала дезаш. Иштта дац иза. Ас цунах кхета гӀерто, иштта дац иза. И адамийн сий лакхара ду, и деза ду. Мичахь хоьтту пайхамар иза? Нехан цӀийх, нехан даьхнех. Хьарам нехан даьхнех муха ларло хьо? Нехан цӀий Ӏанорах хьарам ду аьлла муха ларло хьо? Иштта нехан сийх ларвала везаш ву хьо. И нехан сий ду хьуна иштта хьарам дина. Мел гӀо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь: бусулба мила ву вийций ша шуна? Бусулба мила ву хаа лаьий шуна? Мила ву бусулба? Пайхамар: «من سلم المسلمون من يده ولسانه», бахара. Кхиболу бусулба нах шен куьйгах, шен маттах маьрша берг ву-кх бахара. Хьайн куьйгаца, хьайн маттаца кхиболчу бусулба нахана новкъарло ца еш вуй хьо, хьо ву и бусулба бахара. Кхетий, и нехан сий, хьо хьайн маттаца нехан сий тӀекховдар, хьайн маттаца ахь нахана еш йолу новкъарло, и иштта атта дац. Ду дера-кх. Цундела и хӀума, и вайна юкъахь болу и кхетам ма, и къинтӀера вала аьллачхьана хӀун цига далахь, хи чу кхоьссина санна дӀадолуш, иштта атта дац иза. И ду кхета дезаш дерг. И адамийн сий, и къинтӀера ца валахь, эхарт телхаш хӀума ду хьуна иза аьлла. Цунах кхета везаш ву хӀара. Ахь Деле тоба дича а тӀаьхьара ца долуш долу къа ду хьуна иза-м аьлла, цунах кхета везаш ву хӀара. Ахь Деле тоба дина, Дела хьуна къинтӀера ваьлча а хьуна кочара ца долуш долу къа ду хьуна хӀара. Далла хьалха шуьша юхане дӀахӀотта везаш. Далла хьалха цо хьо жоьпе озор волуш. Дела къинтӀера ваьлла, Дала гечдина шен хьакъана. Амма вукхунна хьан дӀадала дезаш ду хьуна. Къа ду иза, иштта къа ду иза. Цунах кхеташ дац адам тахана. Оццул атта хета иза, суна хийтира иза. Суна хезнера иза. Мел нисло, мел нисло цу тайпа и дуьйцуш долу хӀуманаш, ахь иштта бах, вуьшта бах. Бах, ас бахий иза, бах. Массо а иттаннашкахь, баьӀнашкахь ду сан хьуна. Ша хиллачу баьӀнашкахь, цхьа баьӀнашкахь аьлча-м сов хила мега, баьӀна хьалам кхочур дара. Амма сайна нисделларш аьлча, иттаннашкахь хир ду сан хьуна иштта дало. Ас бахара иза, бахара. ТӀаккха цхьана ала ма аьллий ас иза, хьуна хаза хезнехь. ХӀинца мичахь аьлла, хьагайтахьа суна, мичахь хезна хьуна соьгара, хьагайтахьа аьлча. Цуьнан цхьа гайта хӀума ца хуьлу. Цхьа нахегахула, догӀу генашхула дерг ца дуьйцу хьоьга, хьоьга нийса дӀа къамел деш ву, ахь иштта ма бахий бохуш. Ас бахара иза, бахара, мичахь бахара? Ахь дарсашкахь бахара. Хьагайтахьа суна и дарс, муьлха дарс дара иза. Муьлха жайна хьоьхуш юкъахь дара мукъана ала, муьлха дарс хьуна ца каро там бу, муьлха жайна хьоьхуш шайн дара мукъана ала. Цо тӀаккха ша мукӀарло до, ша цхьанний дарсе ладоьгӀна дац. Кхетий, хьан сий тӀе аьппаш буьттуш кхевдаш ву хьан сий тӀе. Моццул атта хеташ хила деза тӀаккха адамийн сий нахана. Иштта хьал ду вайна юкъахь дерг. Оццул атта хеташ и адамийн сий. Ша аьппаш буьттуш ву иза. Хьан сий тӀе кхевдаш хилла, ахьа и аьлла бохуш. Доцу цхьаммо бахара ахьа и аьлла. Цунах Ӏехавелла лелаш вац. Ша бах цо ахьа аьлла. Хьагайта аьлча, тӀаккха гайта хӀума дац цуьнан. Доцу цхьаммо бахара иза ца боху цо. Дац цуьнан гайта. Деккъа аьппаш буьттуш ву иза хьуна хьалха хӀоьттина. Кхетий, оццул аччий, оццул атта хетар и адамийн сий, и ду вайна юкъахьа, и къинтӀера ца валаралла доккхох лазаме лаьтташ дерг. И сий тӀе кховдар аччий далар. КъинтӀера ца волуш, адам къинтӀера ца долуш лазам бац вайна юкъахь дерг. Нехан сий тӀе кхевдаш лазам бу вайна юкъахь берг. Амма тӀаккха ас дерриге хьолехь, юха тӀаккха хила дезарг, вай ма-дийццара, бух, масал эца дезарг, и элча ву. Дала хӀара меттиг хьуна атта хета безаш бац иштта. И нехан сий оццул дорах хета дезаш дац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамийн цӀийх, адамийн даьхнех, хьарам даьхнех Дала ларвойла бохуш, ма ларло хьо? Нехан цӀий тӀе кховдарх, стаг верах Дала ларвойла бохуш, ма лела хьо? А тӀаккха нехан сий, нехан сий хӀора дийнахь хьо тӀекхийдаш долу. Цунах ву хьо Дала ларвойла бохуш лела везаш. ХӀунда аьлча хьо Далла гергахь жоьпе озаваре диллича, цу агӀоран башхалла хир яц, церан доккхаллий, жималлий башхалла хилахь, хьо жоьпе озаво агӀоран башхалла хир яц хьуна кхузахь. Хьо нехан цӀий тӀе кхевдина валахь, даьхни тӀе кхевдина валахь, сий тӀе кхевдина валахь, цхьатерра озавар ву хьо хьан. Дала хьуна къинтӀера ваьллехь, хьан ваьлла ваши аьлла. Соьца дерг-м дӀадирзина, доцучуьнца дерг къастаделла, эр ду хьоьга Дала а цигахь тӀаккха. Иза и атта дац. Хьо нехан сийх, нехан даьхнех, цӀийх а ма ларваллара, ларвала дезаш дерг ду и нехан сий. ХӀара вайна юкъахь кхин хуьлийла йоцуш аччий даьлларг ду нахана. Хезира, элира, бахара, хийтира бохучу тӀера дӀа. Дуьне адамийн сий тӀе кхийдар нахана юкъахь. Хийла хӀинца, масала, цу нислуш долчех. Ахь бахара цхьаъ, хьуна тӀекхуллуш ву. Мичахь баха? Хьан тосу хьуна, хӀокхахь баккха ахь олий. Ахь бохуш дерг. Вайн хьо шек волий, ас иштта элира теша олий, айхьа ладогӀа, ахь баха а ца баьа цу тӀехь. А хилларг хӀун ду тӀаккха? Хилларг хӀун ду? Кхетий хьо цигахь хиллачух? Цо ла ца доьгӀна ахь бохучуьнга. Ахь бохучуьнга цо ла ца доьгӀна, иштта цхьа тӀогӀул ладоьгӀнехь я цхьа дош ца хаьа, цо муха ладоьгӀна. Лергахула доьгӀна цо, мерчахула доьгӀна цо, ла муха доьгӀна ца хаьа суна. Амма ахь баха аьлла хьуна дӀатосуш долу къамел тӀехь, миноташкахь бен доцуш долу къамел тӀехь ахь бохург дац цо хьуна тӀекхуллуш дерг. Хьо кхетий, моццул атта ду нахана и нехан сий тӀе кховдар? Моццул атта чу даьлла ду и нехан сий тӀе кховдар адаман? Ва дакъаза ма валларг, хьо наха дуьйцуш хезна хьо тӀекхевдинехьара, цхьа Ӏехавелла эр дара. ХӀокху хьайн керахь ду хьан къамел. Ас аьлла бохуш долу хӀума хӀокхахь ду хьан дӀаяздина. Цуьнга айхьа цкъа ладогӀа ца мега, ванна хӀокхо бахий иза аьлла. Цхьа узла. Шозза догӀа а ца оьшуш, хьо кхечу болу мотт ма бу хьуна цу тӀехь буьйцург. Цхьа узла ладогӀа ца мега дуьххьара чекхдаллалц къамелла, и баха хӀокхо я ца баха аьлла. Цо и ла ца доьгӀний хаьа хьуна. ХӀокху тӀехь баккха аьлла хьан тесича цу тӀехь ца хилча. Иштта ца хуьлу иза? Цуьнах тера дерг хила ца деза, хьан хьо нийса ца кхеттахь, жал са боху, и боху ма дацара аьлла, хьан комментарий ян хӀума дац цигахь. Хьан цу агӀор хӀума дац, хьо картолаш юьйцу цо ахь, пирожкаш йийцина бах цо. Вай пирожкаш картол тоьхнаш ма яц уьш, жижиг тоьхнаш ю, ахь юьйцуш, ахь йийцинарш. Кхетий, аццул башхалла йолуш долу ши хӀума хьалоций, нахана нехан сий тӀе кхийча хилча, хьан мел атта чу даьлла хила деза нехан кхетамехь, нехан хьекъалехь, нехан динехь, и нехан сий тӀе кховдар. И бу вайна юкъахь болу лазам. Аццул атта нехан сий тӀе кховдар. Минот, шина минотехь ладоьгӀна а шена хало ца йо цо, и нехан сий тӀе кховдале ша цкъа бакъ дац мукъане хьажий со аьлла. А Дала хьуна Къуръан чохь: «Иза джаакум фасикъун бинабаин фатабайяну». Цхьа песакъ стаг шайн хабар дохьуш веанехь, цкъа билгал даккхалаш и ма бах. Ло цхьамма хьан веана хьоьга, хьенехо иза важа бахара аьлчи, хӀан-хӀа, ас цкъа цу хьенехе хотту, ахь бахара я ца бахара? Ца хотту хӀокхахь. ХӀокхахь ца хотту иза. Кхетий, хӀокхахь муха до, ахь хӀокхахь цхьаъ дуьйцу, ахь дийцинчун тӀера, хӀан, ахь иштта бахахь, значит, и хуьлу, значит, важа хуьлу, цу значит тӀера кхин значит хуьлу, цу тӀера кхин итт значит дӀадоьду. И ма боху ахь-м. Ас-м ца боху. Ахь боху, ахь значит чо боху иза. Ас хӀара боху нийса, со и кхидӀа цунна тӀаьхьа догӀуш ала гӀертахь, ас иштта дӀа эр ду хьоьга, эхь ца хеташ, иза ца луш, я кхера ца кхоьруш. Амма ас хӀара бохучун тӀера, хӀан, ахь и бахахь, тӀаккха хӀара ма хуьлий, и хилахь важа ма хуьлий, важа хилахь кхин ма хуьлий, кхин хилахь важа ма хуьлий. Хьоьга Дала хаттам, билгалдаккхам бахара вало, цуьнга хаттам, иштта бохург дуй хьан иза аьлла. Ахь хӀара бахий бах, хӀара бахахь ахь-м, тӀаккха хуьлуш дерг-м хӀара ма хуьлий, и бохург дуй хьан аьлла, хаттам цуьнга. Цуьнга шега, цо ду дера бахахь, тӀаккха эр ду хьенехо и бах шуна аьлла. Цо дац дера бахахь, тӀаккха, суна моьттуш хилла иза, ас бохуш хилла иза, и харц дерг, и аьппаш ас буьттуш хилла, эр ду ахь тӀаккха. Иштта да. Иштта да, дех ду. И цу кепара дерг адамийн сий тӀе кхийдар, и адаман атта чу далар. Ткъа вайна ма-гарра, АллахӀа, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хьарам дар. ХӀара шу десан, хӀара шу буц санна, хӀара шу мохк санна, АллахӀа дихкина иштта хьарам дина ду шуна иза. И адамийн цӀий, цуьнан даьхний, цуьнан сий бохура. ТӀаккха тӀаьххьара тӀе: «ليبلغ الشاهد الغائب», бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца хезаш волчо кхуза воцчуьнга дӀакхачадойла аша. ХӀара дукха чӀогӀа доккха далил ду хӀара дешнаш, Пайхамаран асхьабаш берриге хьадис Ӏилмангахь девзаш долу Ӏадл бохуш долу хӀума, теш хӀотто магар бохуш долу, шегара тоьшалла къобалдеш бохуш долу хӀума, берриге асхьабийн хьокъехь и кхочуш хилар. Асхьабаш юкъехь цхьаллиг цхьаъ вац, тоьшалла къобалдан йиш йоцуш верг. Цундела муха хуьлу хаьий хьадис? Хьадисангахьа, масала, хьадисан зӀе хуьлу схьаеана. Иштта цхьана хьенехан-минехера дийцина цхьана стагера аьлла. Масала, и цхьана стагера аьлла дуьйцуш верг хуьлуьйту вай имам ШафиӀи, имам Малик, имам Ахьмад, имам Абу Хьанифат, башхалла яц, муьлхха имам. Цхьана стаг бах цо. Мила ву и стаг? Ца хаьа хьуна, суна. Имам ШафиӀина хаарий аьлла волу? А? Цо цхьана стагера аьлла дийцина иза, цхьана стаго дийцира шена аьлла. Вайн стаг мила ву хаа ца хаьа и дийцинчунна? Хаа веза дера. Цунна хаьа иза. ТӀаккха цунна хууш ма дай иза. ХӀан-хӀа, иштта дац. И цунна хаар, суна ца хаьа иза. ТӀаккха хьадис бух болуш дац. Кхетий, хьадис Ӏилмангахь иштта ду. Цхьана стага дийцина, цо бахахь, вана и стага дийцина бохург, и хьаьнга-хьаьнгара дуьйцур дерг ма вацара, воккха имам, Ӏелим стаг, хӀара, да, и милла валахьа. Суна ца хаьа и стаг мила ву. ТӀаккха хьадис бух болуш дац. Кхетий? Амма иштта хьадис ду дийцина. Иштта хьенехера, минехера дийцина, асхьабех цхьана стагера аьлла. ХӀинца бух болуш ду хьадис. Мила асхьаб ву ца хаьа? Хаа бала бац. Мила ву? Асхьаб вуй хиънехь чекхдаьлла. И асхьабера дийцина бохуш верг, аьппаш буьтуш верг ма вац, хӀара чӀогӀаниг ма ву. ХӀокхо аьппаш ца буьту, хаьа хьуна билггал асхьабера хезна дуьйцина. Асхьаб муьлха башхалла яц, муьлха асхьаб валахь, асхьаб ша берш ши тешаме нах бу. Царна тоьшалла динарг пайхамар ву. Пайхамар ву, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, аша нахе дӀакхача делаш ца бах. «Лиюбаллигъи шахид», кхуза волчо, ал-гӀаиб, кхуза мел воцчуьнга дӀакхача делаш бах. А цигахь мел вара? 100 эзар сов асхьаб вара. Цаьрга массаьрга пайхамаре тоьшалла ду. Пайхамаре тоьшалла берриге асхьабаша шен тешаме хилар, шегара тоьшалла къобалдеш уьш хилар далил ду иза. И муьлха асхьаб вара, и хӀинца иман диллина вара, иза Абу Бакр санна варий, вацарий, да дац. Асхьаб, асхьаб. Цхьана минотан бен пайхамарца вовшахкхетта и вацахьа, иман диллина пайхамарца вовшахкхетар цуьнан хиллехь, и асхьаб ву, и асхьаб пайхамар асхьаб хилар царна и тешаме стаг хила дӀахӀоьттина. ХӀунда аьлча, вуьшта кхечу агӀор аьлча, АллахӀ иштта нах бен бан ца бина цуьнан гондахь. АллахӀа. И Ибн Ӏаббас ма-аллара, уггаре, уггаре адамашлахь дика дог хаьржина, цӀена дог хаьржина доссийра АллахӀа вай пайхамаре пайхамаралла. Латта букъа тӀехь дерриге адамийн дегнаш чу хьаьжна. Уггар цӀена дог Мухьаммад дог карийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цул тӀаьхьа цу Мухьаммадан накъостий ца беза? ХӀокху латта букъа тӀехь уггаре, уггаре дика нах, уггаре цӀена нах цуьнан гондахь хӀиттийра АллахӀа. Соьга чӀогӀа ойла яйтина хӀума ду хӀара меттиг. Цхьа вай къомах долчуьнца, вай цхьа кхечу хӀуманна тӀехь деш долу дозалла я муха эр ду, цхьа дика агӀонаш, гӀиллакхийн, ларам, ларвар, майралла, кхидӀа бохуш долу хӀуманаш дац. ХӀокху меттигехь, масала, вай къам цигахь хилла-кх. Хьан дагадеаний хьуна цкъа а, Давис нохчий хила беллара, цуьнан гондахь цара кхин чӀогӀа ларийна хир вара-кх иза аьлла. Цкъа а бакъ дац хьуна. Суна хетара и иштта хӀокхунах со кхетталца, иштта хир дара иза аьлла хетара суна. Нохчий хиллехьара пайхамаран гондахь берш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара ма чӀогӀа ларвина хир вара иза аьлла. Цара ма чӀогӀа лелийна хир вара иза аьлла. Ма чӀогӀа вазвина хир вара цара. Бакъ дац иза. ХӀунда аьлча и уггар чӀогӀа ларвийр волуш, цуьнга хьовсур болуш, цуьнан ларам хир болуш, и лелор волуш болу нах буй, уьш Дала ша хаьржина бу. Хьабашера Билал схьавалийна, Румера Сухайб схьавалийна, Перс махкара Салман схьавалийна. Хьо ма мотталахь, беккъа уьш Ӏарбой бара цигахь. Беккъа Ӏарбой Абу-Бакр къурайшиш бацара цигахь. Кхечу махкашкара а цхьана АллахӀа цхьацца бахьанашца царний хьабалийнера цига нах, пайхамарна юххе дӀахӀитто. ХӀара нах хӀокху пайхамарца хила безаш бу аьлла. Кхетий, кхаж тесна нах бацара цига бевлларш. Дала хӀиттийна нах бара, Дала хаьржина нах бара цуьнан гондахь хилларш. Боккъал суна моьттуш хилларг ду, сан хилла йолу ойла ю иза. Ванах, цу замангахь вай къам хилла а хилча, хила беллара вайнаш цунна юххехь. Цхьацца меттиг сиратехь, хьуна цхьа пайхамарна тӀе а веана, цхьа шогал йолчехь, асхьаб цхьа корта дӀа ца тосуьйтуш, лерг юха йох ца еш, гина йолу меттигаш да вис, хӀара санна йолу меттигашкахь ма дика хир вара, цига юххехь цхьа пес йохош нохчий аьлла, суна хетта йолу меттигаш ю уьш. Ма суна и нийса девзаш ца хилла. Цул тӀаьхьа со кхетта йолу меттиг хӀара ю. Ибн Ӏаббас, и Ӏаббас къамел царний. АллахӀа хаьржина бу цу пайхамарна хӀокху латта букъ тӀера, Ӏарбой махкара хаьржина бац. ХӀара тӀех ма далийтала, Ӏарбой махкара. ХӀунда аьлча вай хӀинца ма хьахадара, цига Билал а вара, цига Суайб вара, цига Салман вара, хӀорш Ӏарбой бац. ХӀокху дуьненан латта букъ тӀера дерриге адамашлахь уггаре даган цӀена а болуш, майра, уггар майра а болуш, уггар доьналла долуш, уггар яхь йолуш, уггар мосомангахь, уггар гӀиллакхе а болуш, уггар лараме а болуш, и ша долу хӀума уггар чӀогӀа деш буй, хӀара санна къонахий бу пайхамарна юххехь хила безаш аьлла, уьш хаьржинарг, хӀора шен-шен цӀерашца уьш хаьржинарг и АллахӀ ву. АллахӀа хаьржина бу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и асхьабаш. Цундела кхин нах цигахь хила безаш а бацара. Масалин аьлла, тохара дийцира вай, кхин бух болуш ду дац ца хаьа суна, и цхьаьна хилла ду дац ца, иштта цхьа вайна юкъахь гина ду бохуш дуьйцуш долу цхьа лелаш долу гӀан. Амма и чӀогӀа доккха маьӀна долуш, и бакъ дацахь а, хуьлуш хилча иштта хир долуш долу хӀума дара иза. Цхьаннена гӀан гинера бохуш. Пайхамарца машенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воьдуш ша, шен царна кхоъ кхин асхьаб волуш. Машен цхьана бердах чу яхий даьлча, охьаиккхина, ша машен чӀург кӀел билла тӀулг лоьхуш, ведда вахана дӀасахьаьжна, тӀулг ца карийна я карийна, хьавеанчу хенахь, кхаа чӀург кӀел шайн корта а биллина Ӏаш асхьабаш карийра аьлла. Делаца чӀагӀо йийр ма яра ас, хуьлуш хилча, баккъалла хир дерг ма дара иза. Вай тӀулг лахлур дара, а асхьабаш цига корта буьллур бара. А буьллур бара, хьуна гӀа, и цара динарг ду, церах тӀехдаьлларг. И пайхамар асхьабаш бац бохуш болу чӀу тӀехьа болу пайхамар хьалха а хьош, мичахь ву хьош, цуьнан ца кхетийта шен накхах хьала а ийбалуш. И шен тӀехула бала болу-кх и аьлла, хьайн тӀейогӀуш йолу го хьуна, тӀехула яла йолу-кх и аьлла, и шен тарбеллаш кхисса а луш, ийба а луш, шена тӀекхоьтуьйтуш иза. Шайн догӀмашна кӀел кхиснарш бац уьш. Машен буху чӀуг, корта, дог а дила гӀолла ду тӀаккха аса нахана. И нах бац, и асхьабаш бац, пайхамар дехар дина охьа а вижийтина, цуьнан тӀехула охьавижина, куьйгаш, когаш царна и дӀакъевлина. КхидӀа хӀума ца хилла дукха тӀегулбелча, и керстанах цара тухуш долу тур ша егги шена кхетийта. Цуьнан букъ тӀехь долу зу санна тӀедеттаделла чӀунаш долуш. И цу асхьабех болу зударий а цхьаьна, Умму Ӏаммара. Дуьйцу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дуьйцу зудчух лаьцна. Ухьуд гӀазотехь уггар чехкадаьллачу хенахь, холчудаьллачу хенахь, уггар керстанах тӀетаьӀӀинчу хенахь, уггар тӀегӀоьртинчу хенахь. Аьтту агӀор воьрзуш Умму Ӏаммара, бӀаьрг кхеташ, аьрру агӀор воьрзуш Умму Ӏаммара карайо шена, хьалха воьрзуш Умму Ӏаммара карайо шена. Шена тӀе ца кхачийта гӀерташ тур детташ зуда. ХӀо ша дӀавирза, схьавирза, хьалха, тӀехьа, массо а агӀора дехьа-сехьа лелхаш, оццул тӀах аьлла йолуш, и шена тӀе ца кхачийта гӀерташ, шена хьалхара тур детташ. Шена элчанна тӀе ца кхаьччахьана бохуш. ХӀун хазотера тӀаккха хӀокхул хьалхахӀоьттина, 70 кхелхина, хьан ца бохуш. Бухахь бисинчу зударех цхьаьнга ца бохуш болчарна дуьхьал уьду, Пайхамар хьал муха ду, пайхамар хьал муха ду? Хоьттуш цуьнан хьолах лаьцна. Хьан да вийна боху, пайхамар хьал муха ду, хьан ваша дӀакхелхина боху кхечо, пайхамар хьал муха ду, хьан хӀусамда кхелхина боху, пайхамар хьал муха ду, пайхамар дийна ву боху, алхьамдулиллахӀ боху цо. Да, ваша, хӀусамда, кхо дакъа ду хьан цӀа догӀуш, шек дӀа яц, и цуьнан хезаш дац, пайхамар муха ву боху цо. Хьан ойла йой цуьнан? Кхо дакъа ду хьан цӀа догӀуш, хьан цхьаьнга хьан кертара кхо дакъа ду цӀа догӀуш, цуьнан хезаш а дац шега дуьйцург. Пайхамар муха ву дийца шега цкъа? И дийна вуй, цуьнан ма хилли? Ца хилла иза-м хьан цӀа вогӀуш ву. Ца аккха дӀадерг, шена луург хилахьара дерриге наха. Кхетий хьо, зударий а цхьаьна элчан гонах дӀа, асхьабаш аьлча вайн даиман коьрте стаг ма вогӀий, асхьабаш зударий а ма бу. Зударий а ма хилла асхьабаш. Зударий а цхьаьна цуьнан гонах дӀа болу асхьабаш муха хилла? АллахӀа хаьржина нах хилла уьш. АллахӀа цу шен элчанна иштта ша хаьржина нах бара уьш. Кху латта букъа тӀера дерриге а дуьнен чохь генара улле дац хьуна хӀокхахь, дӀадайалахь и коьртачуьра. Уьш муха кхочур барий, цига хила дац, хиллехьара, ца хиллехьара. Цига хила везарг АллахӀа валийна, лай вина валийна Салманна АллахӀа. Лай вина валийна Билала АллахӀа. Билал-м лай, Салман, ва тоьллачу меттехь, нехан хӀусамехь хилла стаг ма вара, лай хила везаш вара хӀара Мадинатехь. И нийсо лоьхуш араваьлла шен дӀадаьхьначу дахарехь. Цу Мадинатехь пайхамар вогӀучу хенахь. Ахь ойла ехьа, АллахӀа муха валийна иза Перс махкара цхьа. Дех дийцар, Салман дийцар девзаш ду вайн. Муха валийна АллахӀа иза? Муха хӀиттийна цуьнан бахьанаш? Кхуза хьаван везаш пайхамар ву. ХӀара пайхамар асхьаб хила везаш ву. ХӀара ву цигахь оьшуш верг. ХӀокхуьнан метта хӀотта кхин цхьа а вац. Дерриге вай къам ахь цига дӀахӀоттийча, муьлхха къам ахь цига дӀахӀотта, кхуьнан метта хӀуттур долуш да дац цхьа къам, цхьа стаг. Кхуьнан метта хӀотта, хӀокху цхьана стеган метта хӀотта дин къам ма дац. ХӀара цхьа стаг ву цигахь. Кхин цхьа а вац цига хӀотта. Цундела АллахӀа иза схьавалаво Перс махкара. Важа Рум махкара, важа Хьабаши махкара. Ахь ойла йой? Бес-бесара махкашкара нах бу пайхамарна гонах дӀа гулбелларш. Ӏарбой бац декъа. Мелхо шен къурайши тайпана шен Ӏарбой, и церан хила хьакъ боцуш АллахӀа, дӀа юьстахбехира уьш, Абу ЖахӀлара, Абу ЛахӀабара. Муха мостагӀий хилар шен нах. Вай шуьна ма ду хӀара хилахь, хилахь. Муха бахара церан шайн элано? И харц дерг дуьйцуш валахь, вай цхьаьнгге къамел йойтур яц. Вай пес йохор ю хьан тӀевеанчунна, вай довш ма дац. И бакъдерг дуьйцуш валахь, цуьнан паччахьалла вай кара кхочур ду. Вайна ду иза, и паччахь хилча. Вай ма хир ву паччахь. ТӀаьхьа хӀиттий вай? Шайн нах ма бахара. ХӀан-хӀа. Иштта мила-милла а хӀуттуш вац цига тӀехь. Мила-милла а вац АллахӀ пайхамарна юххе хӀоттош шен. Цундела АллахӀа ца хӀоттийра нах. Ахь ойла ехьа, оццул чӀогӀа кхеташ бара уьш, шайн довш хӀумма даций лаххара барам шаьш цунна тӀаьхьахӀиттарх. Амма хилларг пайхамарна улле АллахӀа мила-милла хӀоттош вац. Цига хӀотто билггал баьхна шен къаьсттина нах бу Дела. Цундела АллахӀа церах воцург цхьа а цига юкъа ца вахийтина. Кхетий, цундела пайхамар асхьабийн дозалла. Кхетий, цундела асхьабийн дозалла муха къастийна ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «Валлахи», аьлла, Делан чӀагӀо еш. Ухьуд лам мас эзар тонн лам бу иза. Мел боккха лам бу и. И Ухьуд лам санна деши аша сагӀина даларх, шен асхьабо цхьа кана елла йолу хурма яц, цуьнга кхочур ма дац шу. Ахь ойла йой, Ухьуд лам санна долахь хьан деши хила, и дерриге ахь сагӀина дӀаелча, пайхамар асхьабашна юкъахь уггара ийманаца, гӀиллакхаца, ларамаца, пайхамарна юххехь хан яккхарца, цуьнан гӀо дарца, цуьнан накъосталла дарца, уггар кӀезиг хан, уггар кӀезиг и дерриге хӀума хилла волу, уггар лахара асхьаб вац. Цо цхьа кана елла йолу хурманга кхочур дац хьан иза. Мелхо муха бахана пайхамар: «Ва ла нисфаху», я ах кана ам кхочур дац бах. Кана юьйцу ахьа. ХӀокхул цо делларг дац, цига ам кхочур дац хьан бах. ХӀокхул цо елла йолу хурман, мас хурма тоьар ю хьокху буйна. ХӀокхул ахь елла, цо елла йолу хурманга кхочур дац. Цо хӀокхул елла йолу хурман кхочу хьан иза аьлча, къаьхьа тӀе ма дара иза. А хӀокхахь цуьнга ам кхочур дац хьан иза бах. Ахьа Ухьуд лам санна деши. Цундела пайхамар асхьабаш хьахийначохь и кхин дуьне ду, и кхин Ӏалам ду. ХӀинца хьо цхьана кхечу дуьнен тӀе дӀа, кхечу планети тӀе дехьаваьлла. ХӀоккхахь забарш совцуш ю, хӀоккхахь бегаш бац, хӀоккхахь цӀена ларам бу. ГӀалат ваьлла асхьаб вуй чекхдаьлла хӀоккхахь. Асхьаб дац кхидӀа къамел, асхьаб ву кхузахь верг. Пайхамар асхьабаш цхьаболу, уьш гӀалат болу, хьо мила ву, уьш гӀалат ца гӀалат, хьо мила ву? Асхьабийн меттиг хаа безаш бу. Асхьабийн мах хаа безаш бу. Пайхамар муха? «ليبلغ الشاهد الغائب». ХӀокху волчо дӀакхачаде воцчунна. Вай, аьппаш ва вац, аьппаш буьйцуш ахь хӀун дуьйцу? Берриге асхьабашна юкъахь цхьаъ я ах асхьаб вац аьппаш буьйцуш шайн дахарехь. Ахь хӀун дуьйцу? Ша верги ву тешаме, ахь хӀун дуьйцу? Ва уьш кхин муха нах хила безара? ХӀара-м пайхамар дара. Кхин муха нах хила безара уьш? АллахӀа церан хьокъехь муха боху? «رضي الله عنهم ورضوا عنه». АллахӀ реза хилла царна. Ахь ойла йой, АллахӀ царна хилла реза. АллахӀ царна реза хилла аьлча-м, я уьш АллахӀан реза хилла уьш, АллахӀ царна хилла реза. «رضي الله عنهم». АллахӀ царна реза хилла, «ورضوا عنه». АллахӀ хилла царна реза. Уьш хилла цунна, хӀун ду иза? Муха? Иза цунна хилла, хӀорш цунна хилла. Амма АллахӀан хӀорш реза хилла аьлча-м, цхьа цецвала хӀума дац. Уьш АллахӀан реза хир ву дерг. АллахӀан реза мила хир вац. Амма АллахӀ царна реза хиллий? Дуьнен чохь боллушехь? ХӀаъ. Дуьнен чохь боллушехь. ХӀокху дуьнен чохь. Ахь когаш бетташ долчу латта тӀехь когаш бетташ болуш, ялсаманица кхаъ боккхуш. ХӀинца чоьхьа волчун ялсаманица кхаъ баккха цуьнан, хьан чоьхьа волу асхьаб. Хьан догӀу Жабраил малайк, хӀинца хьан йогӀуш, карахь шун долуш, Хадижа ю хьуна, АллахӀера а, шегара а салам ло цуьнга. Ахь ойла йой? ХӀай Хадижа, АллахӀа салам доуьйту хьоьга. АллахӀе! АллахӀ, сийлахь АллахӀа! АллахӀа а, Жабраил малайка а салам доуьйту хьоьга. Кхин цхьа а вац иштаниг. Кхин цхьа а хӀокху латта букъа тӀе ког баьккхина вац иштаниг. АллахӀа ша салам делла. Жабраил малайка салам делла, салам ло Ӏайшате я Хадижате бен ца делла. АллахӀа салам. Ахь ойла йой? Пайхамар цхьаьнга дуьйцуш волуш, тӀетаьӀӀина, къамел деш волуш. Нахе. До, цхьа бӀаьрзе верг хьахерча хенахь, юха ийзош, пайхамар ша юкъара ваккхар, хӀокху шен тасаделла, къамел тасаделла волуш волу юкъара даккхар, хьуна къамелах вохуьйтуш, юкъара ваьккхуьйтуш. Хала ца хуьлу хьуна? И хилла цхьа юьхь тӀехь хуьлу-кх цуьнан. АллахӀ хьолехь аяташ дисош: «عبس وتولى أن جاءه الأعمى». Юьхь саттийна дӀавирзи и шена бӀаьрзе стаг тӀевеача. АллахӀ бехкаш дохуш пайхамарера. Ахь ойла йой, хӀокху бӀаьрзе стеган дуьхьа АллахӀ аяташ дисош. И нах бу уьш. Ӏайшатан цӀе аьлча, Ӏайшату боху дукха цец юьйлуш, дукха аккъа юьйлуш, дукха кхета ца луш цу хьолах. Ша чӀогӀа сатесна яра, шена тӀе харцо юьйцучу хенахь, АллахӀ хаам баре пайхамаран гӀанна бара хулани. Амма шена цкъа а ца хеттера, шен мах иштта хир бу, Къуръан чохь шена къематде кхаччалц доьшур долу аяташ диссош шен хьокъехь. Иштта АллахӀ ша цӀанйийр ю, шена цкъа а ца моьттинера боху Ӏайшат. Ойла йой, муха нах хилла уьш Далла гергахь? Церан хьокъехь, цхьана адаме хьокъехь аяташ диссош АллахӀ. Цхьана адаме хьокъехь, дахарчу дарсехь вай дийцина долу. И Билал, и Сухайб, уьш дӀа а бахий, дистхилийта вай аьлча, пайхамаран декъа дага ойла кхоллаелча, АллахӀ хьоллехь каф чохь тӀекӀал тӀаьхьа хьалхий, аяташ диссош, варийлахь, ларлолахь. Иштта агӀор гӀулч ярх, муха, Билалар, Сухайбар хьуна юххера дӀа а баьхна мажлис еза царна? Хир яц цкъа а иштта мажлис, гур яц. Муха, хьуна уггар, хьуна юкъахь лаьттина болу Билалар дӀа а баьхна мажлисе хир яц. Муха и Билалар АллахӀа, муха элчано церан меттиг юха Макка йоккхуш вай сиратехь дийцина долу, хьан веанчу хенахь, хӀай Билал, ша дукха дика дагадогӀуш ву хьуна, керстанах, къурайши тайпа, хьо метта КаӀбан хьалха хьо хьийзавара. Хьо КаӀбан хьалха хьуна дина долу таӀзар, валлахӀи, хӀай Билал, и КаӀба АллахӀан гергахь ма лакхара ду хаьий хьуна цуьнан мах. Амма, валлахӀи, хьол лакхара-м дац. Тахана хьалавала, Билал. И хьайн Ӏаьржа когаш хьалабаха цу тӀе. Ца валало хьала, хьан волу къурайши эланаш муьлш боху, уггар чӀогӀа авторитеташ, Абу-Бакар, Ӏумар, хьан воьлча и тӀебиллал Ӏаьржа ког кӀайчу дегӀан тӀе. Ахь ойла йой, муха нах хилла уьш тӀаккха? И лай хилла волу Билала муха эла? Цундела Ӏумар-Хаттаб олуш, цу лайнах Абу-Бакар, саййидуна ва аӀтакъа саййидана, Абу-Бакар вай эла ма ву. ГӀо дера иза-м суна хаьа. Ну, делахь цу Абу-Бакаро кхин хӀун дина хаьий хьуна? Вай эла волу Билал лай волчуьра хьалхавитина. Муха эла волу? Хьан эла ву Билал? ГӀо дера, кху ахь хӀун дуьйцу? Ва лай волу Билал, Ӏаьржа лай, хьан эла ву Ӏумар, хьо бусулбанех амир ву. Дуьне кхаа декъе декъна ши дакъа хьайн кара дерзийна волу амир, хьан эла ву дера-кх сан эла Билал. Цхьа грамм эхь ца хеташ, цхьаннах ийза ца луш, корта айббина боху Ӏумарс иза, дозалла а деш. Цу Билале, хьажалахь, цу Билал, Къудс даьккхина юха Ӏумар замангахь. Уьш цу Къудсе баханчу хенахь, вайн девзаш долу дийцарехь, хьавалаве шайн коьрта верг, дӀадо оха Къудс. Схьавеа Ӏумар. ГӀазоте бахана асхьабаш, дерриге а догӀанаш схьаделла, кхеран карадеана, дӀа Къудсан чу бахана. Къудс маьждиг, АллахӀ хьалдузийла иза юха бусулба нахах. Къудс чу бахана, маьждиг берриге асхьабаш, табиӀинаш бен кхин стаг воцуш. ЧӀогӀа дагадогӀу-кх царна, сатосу-кх цара пайхамар заманга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дог Ӏийжа-кх и хаза зама шайн дӀаяхана. И зама карайолийла, юха карайолийла лаьа-кх царна. Аццехь тӀаккха дехар до цара Билале, молла кхайкха олий. Кхайкхор вац молла. Кхайкхахьара ахь, чӀогӀа дехар до. Кхайкхахьара ахь цкъа молла. АхӀа. Ша пайхамаран молла кхойкхуш верг вара. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа ша молла кхойкхуш ма вац Ӏумар. Ца хаьа хьуна, дицделла хьуна. Ша пайхамар муаззин ма вара, цуьнан молла кхайкхархо ма вара ша. А пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа кхин цкъа а ша молла кхайкхина вац, я кхойкхур волуш вац. Ша цуьнний бен вацара молла кхойкхуш верг. Бусулбанех амир, кхидӀа дерригера эскар, дехар до, цкъа кхайкхахь, цхьа Ӏуз кхайкхахь. Дика ду тӀаккха цкъа олий. Ойла ей, лайне деш ду и дехарш. Бусулбанех амиро цхьана дӀахӀоьттина. Билал молла кхайкха хӀутту. «Ашхаду анна Мухьаммада», кхидӀа кхайкха ца луш, мохь бетта Билалс воьлхуш. И дин маьждиг дӀа охьадоьлху. КхидӀа кхайкха ца ло Билале молла. «Ашхаду анна Мухьаммада», масаза олу воьлху Ӏенаш. Иштта дӀадеха церан асхьабех дерг чеккхе гур йоцуш дех ду. Иштта нах бара асхьабаш. Цундела нах церан меттахӀотта цхьа а да хилла а вац. Цундела вай гӀиллакх хӀун ду цу асхьабашца долу? Асхьабаш вовшах, тӀом царна юкъа боьжна долу, тӀом а ца олу вай цигахь. Питан царна юкъа доьжна долу олу, цаьрца долчу гӀиллакхан. Царна юкъа доьжна долу питан. Цхьа агӀо гӀалат, хӀара агӀо гӀалат яра а ца олу, шиннах цхьа агӀо гӀалат хила еш яц, тӀаккха цхьа агӀо гӀалат а ца олу, цхьа агӀоно цхьа ял яьккхира, вукху агӀоно ши ял яьккхира олу. Цаьрца долчу гӀиллакхан, цаьрца болчу лараман. Цхьа ял яьккхинарш муьлш бу? ГӀалат берш бу. Пайхамар хьадисехь ма дийццара, ижтихӀад дина, шайн Ӏилманца хӀара иштта дан деза аьлла, ойла тӀе а яхана дина долу хӀумангахь цуьнан цхьа ял хуьлуш ю, цуьнан гӀалат хилахь, нийса хилахь ши ял хуьлуш ю. Цундела бохург, цу тӀехьа долу маьӀна цхьа агӀо гӀалат яьлла бохург ду. ТӀаккха олучу хенахь гӀалат яьлларг муьлха агӀо ю олучу хенахь, цхьа ял яьккхина йолу агӀо муьлхарг ю? Дешнаш ду ахь лардан дезаш. Пайхамар асхьабаш аьлли, кхин къамел ду цигахь. Цигахь тарра ду. Цигахь юкъоза безаш бу къаркъаш. Пайхамар асхьабаш уьш пайхамаран АллахӀ гондахьа баьхна болу нах бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А уьш АллахӀ хаьржина нах бу пайхамаран гондахьа. ТӀаккха хӀокхахь дерг кхин терза ду. Кхузахь терзан, царна терзан цхьаьна кеда уьш бехкаш, вукху кеда вуьллу кхин цхьа а вац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ма-аллара, шен асхьабаш дӀабевлча, тӀаккха шен умматан царна ваӀда динарг дуй, церан кхерам буй, тӀаккха къаццехь тӀебогӀур бу царна. Пайхамар ша бохура, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен асхьабаш шен умматан седарчий санна бу. Стигалара седарчий санна некъ гойтуш шен умматан. Амма шен асхьабаш дӀабевлча, тӀаккха царна болу кхерам буй, шен умматан лаьтташ болу, тӀебан лерина болу кхерам, и тӀаккха дӀабастабелла. Цундела пайхамар асхьабаш аьллачохьа и кхин терза ду, уьш АллахӀ хаьржина нах бу. Церан метта хӀотта стаг ван вац. Стаг, хӀун стаг, хӀун стаг. Церах муьлхха уггар лахарчун метта хӀотто къам а дац хӀокху дуьнен чохь. ХӀокху дуьнен чуьра дерриге къам ахь церах цхьаьна метта хӀоттийча, цуьнан кога летта йолу нех меха кхочур дац. Уьш бу пайхамар асхьабаш. Цундела пайхамар асхьабийн хьокъехь аьлла, шен къамел лардан ца хууш волчуьнца ахь хьоллехь къамел къовла деш ду. Собар делахь, хьо меттехь, ваши. ХӀокхахь къамел саца делахь хьай. Хьо хӀинца суна тӀе кхийча вац хьуна, сан дена тӀе кхийча вац хьуна. Хьайн лахь суна тӀе кхийта, сан дена тӀе, сан вара дена тӀе кхийта, амма асхьабаш тӀе, хӀокхахь, собар делахь. ХӀинца соьга тур хьала ма даккхийталахь. Асхьабаш тӀе ма кхийдалахь хӀокхахь. И ду хьан хила дезаш дерг. ХӀокхахь со вина йолу сан нанна тӀе ма кхийда хьайн лахь, амма сан нанна, сан дино лерина йолу, Къуръано суна лерина йолу Ӏайшатан тӀе хьайн мотт, хьайн кхин оьшуш балахь сацабелахь. И мотт хьан багахь кхин суна ца го хьуна нагахь. И вистхиллачул тӀаьхьа, и дешнаш ахь сихвелла а кхин хьан алахь, хьан багахь кхин мотт хир бац хьуна. И ду асхьабаш тӀекхаьччул тӀаьхьа, хӀокхахь, собар делахь. Хьайна луург суна тӀе толахь, суна тӀе кхоссалахь. Амма хӀорш кхо агӀор схьа ма хьежалахь. Лардан дезаш долу меттиг ю иза. Цаьргахула кхачийна ду АллахӀа хьуна дин цхьа. Цаьргахула. ХӀара дин хьуна хьакхачо гӀерташ, хьан махкахула кхаччалц схьабаьхкинарш и асхьабаш бу цундела. Хьан ойла йой, тахана хьан WhatsApp чу статус хӀоттийна, Instagram чу видео йиллина, Делан дин дӀакхачо хьан карах ца долчехь, и хьан болу доьзал болуш, хьан болу хӀусам йолуш, хьан долу гай йолуш, хьан долу болх, некъ болуш, хьуна санна дуьне, ахча, бохча дезаш болу асхьабаш хӀун дина хаьа? И дерриге охьа а кхоьссина, хьуна дин схьакхачо хӀорда чугӀул, лам тӀегӀул, ло юккъехула лелаша, чекхбуьйлуш, хьан махка кхаччалц хьуна дин дохьуш схьабаьхкина. Уьш бу уьш. ХӀинца кхаьрна хьокъехь къамел саца делахь. Кхеран хьокъехь терза хийцалахь. Уьш бу. ليبلغ الشاهد الغائب. Асхьаб тешаме ву муьлхха верг а, уггар лахара верг а, уггар тӀаьххьара ийман диллинарг а, цхьана сахьтана бен пайхамарца ца Ӏийнарг а, иза цуьнга меха хӀотто, хӀара дерриге дуьне дац цуьнан меха хӀотто. И нах бу асхьабаш. Царна тоьшалла АллахӀера, цу АллахӀа ваийтинчу пайхамарера а ду. Цундела умматан хӀора бусулбан хаа дезаш ду, шен пайхамарна гондахьа хьийзинчу асхьабийн меттиг, церан мах а. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.